Topa na lemgel dan zong a makin thupi lua, ka nget loh zawk vualzawlna ka tungah non vuk zel. Na hoihna cimnate ka phu lo hi, ka Topa aw. Hiai bang teng hong tung lo hi leh Topa nang hon ngilh in, ka deih bangin nungta in, na itna ka ngilh ding hi. Hi zong maw ka Topa lemgel dan kei a dingin vualzawlna ahi. Dam lai khovel haksa, huihkhi zatam hong la, hi zong maw ka Topa tawh ton leng lau ding bangmah om lo. Bangkim kei a dingin zaw ahi ta, cross tungah. Hiai bang teng hong tung lo hi leh Topa nang hon ngilh in, ka deih bangin nungta in, na itna ka ngilh ding hi. Hi zong maw ka Topa lemgel dan kei a dingin vualzawlna ahi. Haksatna ka tuahte zong ka Topa theihpih ngen hi. Ka thuak zawh loh ding haksatna ka Topa'n ka tungah a hong guan lo ding hi. Hon zang in aw, na deih bangin. Hiai bang teng hong tung lo hi leh Topa nang hon ngilh in, ka deih bangin nungta in, na itna ka ngilh ding hi. Hi zong maw ka Topa lemgel dan kei a dingin vualzawlna ahi. Hi zong maw ka Topa lemgel dan kei a dingin vualzawlna ahi. Omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, hong makaih a hong hilhpa Tu Jesu ahi. A piangna khempeuh tung lungdam den ding hi tang, omdan hong siamsakpa Tu Jesu ahi. Sim leitungah mihing pilna le siamna, tha le ngal hatna ten Topa mu zo kei. Van gik pua a tawldam na ngah lo ta ding. Thuakdan siam haksa lua Tu Jesu loin. Omdan zong ka thei lo. Genthei haksatna le lungzuan luan khit tawh, thuak dan siam haksa lua, Tu Jesu lo in. Omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, bangmah kei a hong hilhpa Tu Jesu ahi. A piangna khempeuh tung lungdam den ding hi ta, omdan hong siamsakpa Tu Jesu ahi. Genthei zong ka siam ta, hohdan zong ka siam ta, gilva le gilkial zong thuakdan ka siam ta. Hong it Topa Jesu hang na khempeuh tungah, hong thahatsakpa hang hih thei lo nei keng. Omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, hong ma kei a hong hilhpa Tu Jesu ahi. A piangna khempeuh tung lungdam den ding hi ta, omdan hong siamsakpa Tu Jesu ahi. Omdan zong ka siam ta, thuakdan zong ka siam ta, hong ma kei a hong hilhpa Tu Jesu ahi. A piangna khempeuh tung lungdam den ding hi ta, omdan hong siamsakpa Tu Jesu ahi. Hello. Khai le guai, i hunte zong cingta hi manin ah, a pualamah om leh a sunglamah zuan phei in ah i hunte kipan hi ni mate. Ken biaksapna Lai Siangtho mun khat hong sim ning in ah, tua khit teh hun apna tawh hong zomsuak pah ning maw. Johan a lian 4 a neu 24. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat dingin biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hun apna nei ni. Vangliatna minthanna tawh kidim a kote nuntakna cingkem den kong biak uh Topa Pasian. Topa, nangmah in kal khat sung tawntung kalsuannate uh ah nong tonpih a, tuni tu zingsang mahmah in Topa na thawhkik Nipi Siangthote nuamtakin ah a zang khawm thei kik dingin ah hih lai munah pawlpi mi hih zah hong kaikhawm hi man lungdam ung Topa. Bek tham lo in ah, na nasemte Topa, Siate Gel zong Topa tuni in ah ko tawh kithuah khawm thei dingin hong puak na hi man lungdam ung Topa. Hih ka hun sungah ka zat ding uh Topa, ka kigenkhiat ding uh nangma thu nungtate ahi zongin Topa, ka sak ding uh nangma phatna late ahi zongin nangman sathau hong nilhsak ngiat ta na Topa. Ka hun ka vaite khempeuh a kipat a laizang a tawp dong nangma Kha Siangtho in hong ompih ding utin Topa Jesu min suang na Kha Siangtho hong ki-ap uh Topa Pasian aw. Praise and worship te sam Topa ni le. Halleluiah. Halleluiah. I Topa minthanna ngah ta hen. Tuni-in ah i Topa in ah hun nuam hun phate ngahsak kik in ah, ama biakbuk siangthote cidam takin, tua bek tham loin ama hoihna tawh hong tuam ngiat i Topa minthanna ngah ta hen. I vekpi in ah dingto khawm zihziah ni guai. Topa khatvei phat khawm zihziah ding hi hang. Amen. I lungsim khempeuh khatvei sungkhia ni. I hihna khempeuh khatvei sungkhia in, i lungkhamnate khatvei sungkhia in, a tawntung itna tawh a kidim ahi hong it Topa, kam a gen zawh hi lo Topa hong itnate khatvei phat khawm ziahziah lai ni. Amen. A tawntung a i phat ding Topa hi. Tua manin ah Topa nong itna lian hi ci-in ah Topa hoihnate khatvei phat khawm ziahziah ni maw. Topa hoihna khatvei pulak khawm ziahziah phot dih ni guai. Amen. Topa hoih hi, kei a dingin ah ci-in ah thumvei awng ziahziah ni. Bang hiam cih leh i Topa ei a dingin hoih ngiat hi. Mi tampi takte sihna thuak a, mi tampi takte natna satna tawh kidim laitakin i Topa in eite damna hong pia hi. Tua manin Topa hoih hi, kei a dingin ah ci-in ah thumvei awng ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, kei a dingin. Topa hoih hi, kei a dingin. Topa hoih hi, kei a dingin. Khatvei ci lai ni maw. Topa hoih hi, a tawntungin. Ei ding a hoih Topa in a tawntungin zong a hoih lai Topa hi. Amen. Tua manin Topa hoih hi, a tawntungin ci ziahziah lai ni. Khat, nih, thum. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Halleluiah. A tawntungin. Khut beng ziahziah ni. A hoih pen Topa hi. Amen. Jesu in keimah hong itna, keimah hong tanna dingin ah, singlamteh gilo hong thuakna, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zo hi lo. Ka nuntak tawntung nadingin ah, nakpi dana hong thuakna, nikin pan lukhu hong khutna, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zo hi lo. Pasian kiang hong thumsak Topa, ama sung ka ngah lungnopna, ama si hang hong piak thupha, kam a gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo, gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna, kam a gen zo hi lo. Hong nai ciang ka ngah lungnopna, nang a kihel lo lungdamna, a zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo, gen zaw hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zaw hi lo. Ka nuntak tawntung nangin ah, ka nuntak tawntung nangin ah, nakpi dana a hong thuakna, Immanuel hong thuakna, kam a gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo, gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Gen zaw hi lo. Hong itna kam gen zaw hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zaw hi lo. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kici bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tepih ding a dang om lo. Haksat hun ciang, haksat hun ciang nong ompih den hi. Hong hu in lam nong lak den hi. I dah hun ciang hong heh den, den lo hoih pen Jesu. Ka dah hun ciang nong hehnem den hi. Kei a ding ka lawm hoih pen nang na hi. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tepih ding a dang om lo. Ka mailam hun na khut sung om hi. Nang sungah lungmuang in om hi. Topa in eite hong nusia ngei lo hi. Hong nusia ngei lo. Mawh in khial mah ta leh, a tawntung hong ompih ding. A tawntung hong ompih den hi. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei ngei lo, zingsim thak suak den hi. Nong hehpihna tepih ding a dang om lo. Ka mailam hun, ute naute, i Topa khut sungah ei, i mailam khempeuh om hi. Lungmuang takin om dingin Topa hong deih hi. Lungmuang in om ni. Hong nusia ngei lo, mawh in khial mah ta leh, a tawntung nong ompih den hi. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding kicing hi. Bei hehpih ding a dang om lo. Topa nong hehpihna i bang lo kei a ding i cing hi. Bei hun nei lo hi. Kikhel hun nei nei lo. Zingsim thang suak den in nong hehpihna hehpih ding a dang om lo. Oh, hallelujah. Nong itna kam gen zo hi lo. I Topa in eite hong it lua hi. Nong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. Khatvei lai. Hong itna kam gen zo hi lo. Hong itna kam gen zo hi lo. Jesu in keimah hong itna kam a gen zo hi lo. A mong nei lo itna tawh i tua Topa tawh khut bengna pia ziahziah, tua Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. A hoih pen Topa minthanna ngah ta hen. Ute naute, tua Topa Jesu Khazih hangin na khempeuhte tungah a gualzote hi. Tua Topa hangin na khempeuh a hih theite hi. Amen. A piang thei lo om lo hi. Topa in ompih peuh le na khempeuh piang thei hi. A piang thei lo na khempeuh a piang theisak Topa hi. Tua manin tua Topa lamen ciangin a phat khawm ziahziah lai ni. Nang hang na khempeuh hih thei ing, na khempeuh hih thei ing, hong thahatsak nai mah. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mitkuate khua mu zo, kulpite kisia zo, nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Khut beng ziahziah in Topa pahtawi ni. Misite a thosak kik Topa hi. Na khempeuh hih thei Topa hi. Oh, oh, oh. Ka muhna bek tawh nungta kei ning. Ka theihna tawh bek tawh nungta kei ning. Ka sungah, ka sungah nong ompih. Na khempeuh, na khempeuh, na hih thei ka thei hi. Nang hang na khempeuh hih thei ing, na khempeuh hih thei ing, hong thahatsak nai mah. Na piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte in khua mu zo, kulpite kisia zo, upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. I Topa in i muhna ciau bek tawh a nungta ding deih lo hi. I theihna ciau bek tawh a nungta ding Topa in deih lo hi. Halleluiah. Ka muhna bek tawh nungta kei ning. Ka theihna ciau bek tawh. Ka theihna ciau bek tawh nungta kei ning. Ka sungah ka theih nong ompih hi. Na khempeuh, na khempeuh, na hih thei ka thei hi. Nang hang na khempeuh hih thei ing, na khempeuh hih thei ing, hong thahatsak nai mah. A piang thei lo om lo hi. Nang hang mittawte khua mu zo, kulpite kisia zo, upna tawh nungta ing. A piang thei lo om lo hi. Khut beng ziahziah tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. I Topa Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Vekpi in a tua kik ni. Lungdam mahmah hang e, Topan thupha hong pia in ah. Tuni June kha nipi nihna Topan hong zangsak ahih manin ah Topan minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tukal sung i Lai Siangtho simna pen Sawltak a lian 3 sung hi in ah, den ah i lasakna sungah a piang thei lo om lo hi cih sungah mittawten khua mu, tua ciang bang ei ta, kulhpite kicim. A iang a Sawltak sungah bang om ei a? Sawltak a lian 3 sungah nunga i sim, kua teng in sim? Kengvaipa khat pen Peter in ah Jesu min tawh dam in ci-in ah a kaihtoh tak ciangin ah tua kengvaipa dam. Kum 40 pha ci ve tua pa pen. Biakinn kongah, biakinn kongah om gegu pen a dangte pai ngel di ven. A iang ah Kha Siangtho tawh Peter le Johan te a kidim khit tak ciangin ah Pasian in sawl in ah tua mipa Jesu min tawh a na damsak ahi. Tua manin ah Jesu sungah a piang thei lo na khat beek om lo cih pen tuni-in ah phawk a, Topa sungah Topa in ah hih thei hi cih pen tuni-in ah phawk a, biakpiakna sungah Topa mitsuan a i kalsuan ding pen nak thupi mahmah hi cih a masa in ah pulak nuam ing ei. Topa minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Khai le tuni eite tawm khawm thei a masa in ah Sia Vung Lian hong ding masa pho del maw. Sia Vung Lian khutbetna tawh muak ni leh. Amah Indianapolis ah pawlpi min lian dong tel keng na den ciang hong gen in cin maw. Pawlpi kem. Sihzang pawlpi khat hi in ah, amau bang biakinn nung a, nung kha sung hi ci ngel bang aw, nung kha sung. Mah April kha khong khai ngel in cin. Den ciang hong gen in cin. Biakinn thak khat a ngah uh hi, free a ngah maw, a kipia ngiat hi. Tua in ah lungdam huai mahmah hi, tuni eite tawh om khawm thei manin ah nakpi takin lungdam hi cih thu pulak nuam ing ei. Tua ciang ah Sia Kam Ging hong ding leuleu leh. Sia Kam Ging, nunglam ah i pulak laksa hi in ah, amah pen Louisville ah Lai Siangtho sang kai in ah, M.Div kum nih a sin laitak hi in ah, Topan thupha hong pia in ah, kulsa hi ding in ah, nung ni nga ni humsel ah zong hun zang thei in ah, zani bel graduation teng tawh bang teng tawh khangno hun ang kihel thei kei in ah, tuni ei tawh kihel thei kik ahih manin ah, nakpi takin ah lungdam hi cih thu pulak hang ei. Sang a maban zop ding pen kum khat le lang bang nei lai in, Pasian thupha piak leh in zom toto lai dingin zong lamen hang in ah, Topan a lampite honsak hen la, a maban neihna khempeuh Topan hong kalsuanpih ngiat ta hen. Topa hong pina hang in ah tuni in ah lengla nih bang nei thei manin ah nakpi takin ah lungdam hi cih thu masa in ah pulak hang ei. Topan Sia Tegel amau i sepna bawlna maban khempeuh ah hong ompih ngiat hen la, hong kalsuanpih ngiat a, Topa minthanna a kilangsak semsem ding a, Topan hong zatsak semsem ta hen. Khai leh lungdam hang ei, tuni Topan thupha hong pia in ah, pawlpi sung a kuamah peuh a na a sate dong damna Topan hong piaksak a, tuni biakinn hong zuansak ahih manin nakpi takin lungdam hang cih thu pulak nuam ing ei. Maikal sung i kalsuan nading teng pulak ning in ah, ni nga ni humsel Bethel veng pen Pakhupte in ah hi ding, nunga kizang nai lo ciang amau in ah hi ding in ah, tua ciangin ah Galilee veng pen Pa Mang Note in ah zang ding hi hang cih pulak nuam ing ei. Sani thunget, pawlpi thunget pen hiah Pa Khai Tawngte in ah hi ding hi. Maikal sungah i sep ding teng tua teng hi in cin. Mai nipi pen bang ni ei ta? Pate ni, pate phawkna tawh nasep hoih sep sawm mahmah ni in ah, thu zak ding a kisap leh kei tungah hong zasak le uh cin cih pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Topa min phatna, pate pahtawina la saknate a kipan zong hanciam in ah kalsuan ni cih zong a neu a lian in ah a kisam hi pah hang ei. Tua ahih manin ah hanciam in ah mai nipi pate phawkna tawh biakpiaknate nuamtak a i zat theih nadingin ah zong thungetna phawkin mimal kim in zong hanciam ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah lungdam koh nading lam panin ah Topan thupha hong pia in ah zani, zanhal, Mumung maw, koi a mah le Mumung. Hua a tung lamah, hua lamah, a dawn lamah mu kha kei nu cin. High school hong zo in ah nakpi takin ah lungdam hang cih maw. Tuate a GPA zong 3.6 ci ngel in. En a sang pawl hi maw. En 3.5 above pen a state ah a sang a kikoih hi inah, tua tawh hong awng bek tham lo inah, Pasian in thupha hong pia leh mai September kha a kipan inah Marine a kuan ding, training a kuan dingah a pai ding hi leuleu hi. En Topa inah a tapa thupha hong piaksak ken la, sangte zawhna bek tham lo inah a galkap kuan nading khempeuh zong Topa in ompih ta hen. En maikal ni thum ni ciang inah huai lek ding hi. Hong ding leuleu sin aw le lawm. Hua lam ngau khat vei. A sam khong kang na ci uh a pitek na sak uh leh hi lo hi. A style hi, hi photphot e maw. En maikal ah en amah high school graduate ding hi ta hi cih lungdamna pulak hang ei. En Topa inah thupha hong pia inah pawlpi a Topa in hong kalsuanpih toto ahihnate nakpi takin ah lungdam hang cih pulak nuam hang ei. Inah tua ciang inah lungdam huai thu pen nipi tawpna ciang inah Portland ah Bethel, Zomi Bethel Church te zong nupi pawl makaihna tawh gospel hong pai ding ci inah nipi tawpna maw. En tua zong pawlpi bup a kalsuan ding inah sem ding, bawl dingte khempeuh zong khangnote a kipanin upate zong inah nupi lam a makaite zong inah zin nei ding ahih manin ah tua zong a kizasak khol hi hang ei. A hun nai ciang inah kikum ni inah bangci hih ding sep ding bawl ding teng zong maw. En tua inah maikal le tu kha sung sep ding bawl ding teng tua teng hi in cin. Tua lo zaksak pak ding inah, tulaitak ZBCA nupi tendan a paite bel amau tu zani a zo khin in tuni zingsang zong amau kikhawm baih in Niagara Falls ah nasia taka a va pai kei laitak uh hi. Dena live khawng a dong khah kei in, en zing ciang ciah ding ahih manin ah cidam a hong ciah theih nading tua thungetna phawk ni cih pulak nuam hang ei. Tua ciang inah hong tung ding July kha ciang inah bel ZBCA kipawlna panin ah sepna bawlna tampi tak om ding. En khangnote conference zong om ding, tuate ZBCA Teen Jubilee zong om ding. Tua lo BWA pana vaihawmna tawh BWA khawmpi zong July ni 10 panin ah 15 dong Birmingham, Alabama State ah maw. En tua tengah om ding hi inah pawlpi panin ah president pate nupa tawh, ko nupa tawh va kihel ding hi ung cih pen lungdamna thu ci ni maw. En tua pulak hang inah, en tua paisuk paito nadingte Topa in hong kep nading thungetna hong phawk un la. Tua panin ah kei cidam leh Arizona ah pawlpi vai a vana paisuak ding ka hih manin ah, en tua takah pawlpite ah zong pawlpi leadership training piak ding ka na gel a, tua tengah zong Topa in ompih nading inah tua thungetna hong phawkpih lai un ci inah tua zong gen nuam lai hang inah. Tua ciang inah 26, 27 panin ah pawlkhat youth leadership training ZBCA Bowling Green ah pawlkhat kuan ding a, tua khit ciang inah tua kal sung mah inah khawmpi a sim ding ei pawlpi sung panin ah dena khangnote tawh kigawmkhawm inah 35 bang a pha ding hi hang ei. En tu kum pen Topa in thupha hong pia hen la, tua paisuk paito nading khempeuh ah Topa in ompih ngiat nading kuamah peuh thungetna phawk ni cih zong a kipulak phapha hi hang ei. En tua i sep i bawl nading khempeuh Topa minthanna ahih ngiat nading inah thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang ei. In zaksak pak ding tua teng hi in cin. Hih mai-ah baby shower tuni Kam Thang le Mary te nupa tungtawn inah maithak muh theih nading Topa in thupha hong pia tapa mate. Tapa ding hi inah. En Kam Thang pai thei lo maw. Tua le Mary hong pai in la thungetna nei ni inah. Hih pawlpi mi ahi thei teng inah i tawi hi inah Topa inah a tawi nai lote om le zong na na tawi un la. En hih pen Mangte i zat baby shower cih pen suah ma a maithak muakna suak ve maw ei pau inah. Tua ahih manin ah lungdampihna pawlpi in nei nuam hi hang. En tua ahih manin ah a nu le a nau cidam a hong suah dong Topa in kepsak nading tua thungetna phawk lai ni inah. En tu kha bei lam a nang suah ding pen, tu kha bei kuan hi ding inah, amau nu tang pai thei manin ah thungetna, thungen ni leh. Topa Pasian, tuni na thawhkik nipi nite nuamtakin biakinn ah biakpiaknate kong lui laitak un ah, Hiah na tanu Mary le na tapa Kam Thangte tungtawnin Topa maithak, tapa maithak mu theih ding hunphate hong nai ta ahih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Pawlpi in zong tuni-in ah naungek Topa suah mah in ah maithak muakna, aw lungdampihna, Topa piakkhiatna hong tawite khempeuh Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, hihte hangin ah hong suak ding naungek in Pasian nangma hoihnate tawh, aw a suah ma pekin ah tuam a, a suah a kipanin ah leitung a nuntak tantan Pasian nangma hoihna tawh hong tuam ngiat a, nangma hoihnate nisimin a phat zo, Topa nangma hoihnate a sim zo ngiat in ah thupha hong piaksak ta in. Nu lungdamsak, pa lungdamsak bek tham loin Pasian na minthangsak na tapa ahih ngiat nadingin tuni-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Okay. Lungdam hang e, Topa'n thupha hong pia in ah, i thungetnate bangin ah nungkal sawn in ah lalpute zong nau nei khin. Tun mai kal ah huaipite nau nei ding hi leuleu maw, mai ni thum ni a ci uh hi in ah. In Pasian in biologically a church growth in ah pawlpi hong khangsak. In hihte pen Topa thupha taktak, Late 127 sungah hong gen mah bangin ah Pasian thupha ahihnate tuni-in ah phawk ding hi hang cih zong pulak nuam ing e. In ah Sunday school naupangte thungetsakna nei nuam ing in ah, Sunday school naupang khempeuh hong ding unla thungetna nei ni. Ok, thungetna nei ni leh. Topa Pasian, ZACC pawlpi thupha nong pia a, mailam kalsuan nadingte ah Topa tha hong dawn ding leh nangmah na sem dingin tanu tapate nong piak manin ka nuam uh hi. Hihte khempeuh Pasian nangmah thu le la tawh kipelh loin nangmah sungah a neu a kipanin na thu tawh kidiahin na thu sungah zungthuk kha-in phungvuh theih nadingin Pasian nangmah in ah hong makaihsak inla, aw na thu na la tawh a hilh a panpih ahi sia siamahte i muk le kamte Topa nangman sathau hong nilhsak a, a genna a hopna khempeuh Pasian nangmah minthan nading le a za ngaina tate adingin nangmah sungah zungthuk khakna le bulkip semsem nadingin ah thupha hong piaksak ta in. A hilh siamahte a kipanin naupang khempeuh na minthan nadingin thupha nong piaksak ding Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Na tu kik phot unla. In tu-in ah khangnote choir sam ni in ah, tua sap khit ciangin ah Sunday school naupang teng le Sunday school siamahte amau class a pai ding teng pai thei ding ci-in ah gen hi hang e. In khangnote Topa min phatna nei ding khutbetna tawh muak ni. Ai vele a thu le a la hoih tak ang sa mate khangnote biak Pasian mailamah hong zatsak semsem ta hen. Khangnote cih ciangin ah, seicuate ci ciang mate, Kawlte in bel siapa le sianu zong seicuate mah pa lai mate, yacuate hi nai lo te. Mailamah zong kihel, papi nupite zong kihel semsem ni mate. Cih tua khat hi in cin, tuna kizom in ah, teti panna mate, Pasian in kal khat sung tawntung hong tonpihna tua lungdam ko nuam i om leh, tua teti panna hun a hong hi mate, hih pan hong ngak ning e le. Hai ve, om lo ahih leh banzom mai ni mate. Hi kik ciangin ah tun neihsa tawh Hello. Neihsa tawh biakpiakna lamah lut ni in ah, sumpi donsak dingin ah, Pa Khai le, Pa Khai Tegel ci ni mate, Pa Khai Tegel in ah, a mai ah pai un la, Lai Siangtho hong sim ning in, tua khit ciangin ah, Sia Pau in ah apna neihsak la mate, amaute cial ni in ah, khangnote in ah la khat mate, worship team te khat na kiginsak un. Sumpi dong dingte mai hong pai mate. Ngedin ne-in a kekseu theihna, gutate in luhin a guk theihna hih leitungah na sumte uh khol kei un. Ngedin a nek theih lohna, a kekseu theih lohna, gutate in luhin a guk theih lohna mun vantungah note adingin khol zaw un. Khai le i sumpite khut sungah hum in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, tuni na thawhkik nipi ni ah nangma biakpiakna lui-in kong pai laitakun lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa pilna, siamna, tha le ngalte tungtawnin ka lawh uh sum le paite sung panin thumanna tawh kong paipih uh seh sawmsuah seh khatte ahi zongin, Topa citpiakna tawh kong ken uh biakinn ading, Topa mission adingah kipanin, Topa citpiakna khempeuh na khut sungah Topa kong ap uh hi. Nangman hong sansak inla na minthan nadingin Topa nangman hong zatsak ta in. A pia mimal kim tungah zong na kamciam om mah bangin Pasian nangmah in ah a tahtah a henin in ah hong thukkiksak inla na hoihna a tawntungin ah hong musak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Ken Topa hong hehpih in cih la maw, masa in ah teci ka pan nop pak ah, hih la tungtawn in ah, hih la pen hih Topa Jesu in ah thugentehna a zat ahi Pharisee pa le siahdongpa i thungetna gentehna hi in ah, ka thangah ma mun pen siahdongpa thungetna hi in ah, ahi hangin ah ka dinmun taktak pen Pharisee mipa sangah a siahuai zaw ahihna ka phawkna le sia zaw mah ta se leng hih hehpihna hun sungah ka nuntak khak sese maw, tua ka lungdamna le hih tawh ci ni in ah tua teng kihawm in ah Topa hong hehpih in ci lang sa ning in ah, den ciangin ah, a huam thungetna nong phawk ding un ah kei tu laitak mawtaw accident in ah ka mawtaw vai tua Tua ciang thungetna vai khempeuh a senpi nading maw, tua thungetna hong hilh pih tua hong thum nuam ning ei. Khatvei thungetna kong mai-a, Pharisee mipa'n thu hong ngen, a gei-a siat hong phamawhna teng hong pholak khit ciang, siat hong pha thunget hong kipan, vantung lam zong en ngam loin, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Topa hong hehpih in, na mai mu ding dak to ngam kei, ka sung ka pua ka nuntak zia khempeuh nong telsa hi. Topa hong hehpih in, hoihna them zong nei lo mah leng, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Ka lungdei sin thu hong lel ning, simlei nun sung Topa ading, ka nuntakna siangtho sang ning ci-in lunggulh belin nei ing. Himahleh nuntakpih zo keng, leitung in kei hong zo zel e, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Topa hong hehpih in, na mai mu ding dak to ngam keng, ka sung ka pua ka nuntak zia khempeuh nong telsa hi. Topa hong hehpih in, hoihna them zong nei lo mah leng, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Ka lungdei sin thu hong lel ning, simlei nun sung Topa ading, ka nuntakna siangtho sang ning ci-in lunggulh belin nei ing. Himahleh nuntakpih zo keng, leitung in kei hong zo zel e, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Topa hong hehpih in, na mai mu ding dak to ngam keng, ka sung ka pua ka nuntak zia khempeuh nong telsa hi. Topa hong hehpih in, hoihna them zong nei lo mah leng, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Topa hong hehpih in, na mai mu ding dak to ngam keng, ka sung ka pua ka nuntak zia khempeuh nong telsa hi. Topa hong hehpih in, hoihna them zong nei lo mah leng, mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Mawhnei keimah Topa hong hehpih in. Biak Pasian pahtawi khen tang masa ding ta hen, lungdam ei. Hello. Neihsa le neihsa tawh biakpiakna sungah kihel mimal kim khat ciat biak Pasian in ama thuphate tawh hong tuamcim kiat ta hen. Tua bek tham lo in phatna langsa piang zong mailam a biak Pasian zatsak semsem ta hen. A kizom in tun Sia Vung Lian mate, a samto hi pah ni mate. hi. Kei pen Siang mi ka hih ciangin i kam, i Tedim kam bel, i Zo kam bel siam lo ka hi hang, a i ci thei bangbang in ah hong gen mai ning in. Tuni hih banga hun hong pia siapa le pawlpi upate khempeuh le pawlpi mi khempeuh tungah Topa min tawh lungdamna kong ko masa hi. Topa in ah thupha hong pia ta hen. Tuni in ah ka gen nop thu bel thu nam thum lian hi in ah, hun zong sau kei ni ti. Topa Pasian in ah ei leitung mi a bawlsa khempeuh kiangah a man gen lo in ah free gift nam thum hong pia hi ci ahi ve. Topa Pasian in ah leitung mi khempeuh, a bitphuasa mi khempeuh a dingin free gift, three free gift hong pia hi. Letsong. Tua sungah a masa pen ah leitung mi a bawlsa mi 6 billion bang a om sungah, 50% i tungsia in ah tua a free gift te khat zong awlmawh lo in, thudon lo in ah nungta zel hi ci. Tua a masa pen ah bang a hiam cih leh tua free gift sungah number 1 bel, tulaitak ah i dik lian hui hi ci. Hih hui om kei leh ei a si ding hi ve. Ahi hang mi tampite in ah hih hui bel tuni ah thupi sim lo in ah ut pen a kizang a, pawlkhatte in ah i dik hui belap in ah khukin khawng, number 4 khawng, nauzatep khawng, tuibuk khawng tawh maw, tua tawh a kidik hi ci, a sa thu in. Tua bel a masa pen. Hi in ah tunai a hong piang leitung bup ah i natna COVID-19. Tua COVID-19 tawh a si Kawlngam sungah, a diakdiak in ah ei Kawlngam sungah a site pen a dik ding hui kicing lo, oxygen ngah lo in ah si hi ci. Kibawl zong kibawl man nai lo in ah tua a dik ding hui Pasian i a khawng a hong pia, a man la lo a free gift, tua hui ngah lo in ah si hi ci. Tua kawmna tua biakna lampuite pawlkhat in ah, lampite pawlkhat bang ci hiam cih leh, Topa Pasian i tunung kum nih sunga khuanpiuh a COVID-19 leitung mi khempeuh a natsak bel, tua ama i hong pia oxygen hui dik ding thudon lo hi man in ah tua hong telsakna hi ci. Tua bel mi pawlkhat i, siate pawlkhat i ngaihsutna hi. A hihna ciang bel om sam inteh. Ciang in ah, tulaitak in ah natna tampi sung pan in ah asthma natna cih, ei Kawlte in ah zianciat natna, ei sunghuh natna cih, tua bel bang hiam cih leh i tuap sungah hu i dik ding ngah zo lo in ah, hu dik ding om lo a, a si dektak vive in ah ki-om pawlkhat natna om hi. Tua zong, tua natna zong Topa in ah ama i hong pia, a khawng a hong pia, a man la lo a hong pia free gift, one of his free gifts sungah tua i tel nading in ah tua natna Topa in ah remind hong pia in ah hong phawksak hi ci. Hi in ah khatvei lai in ah Yangon ka om lai in ah, i ko ka tenna inn bel Yangon emergency RGH kiang ahi ciang a, tua sungah cidam lo khat puak suah in ka pai leh tua sungah hu dik ding a zingsim in ah, zatote piak ding hui dik ding na tan sin a mi tampi om hi. Bang natna hiam cih ciang asthma natna nei hi. Hi in ah tua laitak in ah nupi khat in ah ei tapidaw, Christian khat in ah bang ci hiam cih leh thu ngen ahi ve. Eima mi mah, ei Zomi mah hi in ah, tua nupi nun bang ci thu ngen hiam cih leh, Topa aw, mi khempeuh a ding a na piak, a man ngen lo in ah na piak, mi khempeuh ding a, dik ding a a kicing, leitung bup a mi khempeuh ding a kicing na piak hui pen tulaitak in ken bangci a ngah lo ka hiam ci ahi ve. A thungetna a ngingin ngen ahi ve. Tua ciang Topa in tua ka dik ding hui hong pia kik in ci in ah thu ngen ahi ve. Hi in ah tulaitak in ah ei hamphat lua in ah, ei pen tulaitak in ah ei dik ding hui nuamtak a dik thei bek do lo in ah cidamtak in ah ki-om. Tunung COVID-19 lai in ah tua natna ngah zenzen leng tua huih dik ding ngah lo in ah a si ding zong mihing tampi om ding. Tua sung pan ah Topa in ah tuni in ah ei teng khempeuh hong suaktasak hi ci zong phawk ding in ah deih masa ing. Tua bel number one, Topa i hong piak free gift hi in ah. A nihna bel bang hiam ci leuleu leng, leitung a bawlphiat a kipan tawh amau huih bel omsa, tua tawh hong tuam khit ciang in ah Topa in ah mihingte hong bawl a, tua mihingte hong bawl sungah a thupi pen bang hiam ci leh tua laitak in ah ama i free gift khat bel tui hi mawk hi. Tui. Tui cih ciang in ah mun khempeuh ah mihingte a bawlsa khempeuhte i nek ding in ah, a dawn ding in ah tui Topa in ah hong pia hi. Mihing khat i body sungah, biologically ciang in ah tua et ciang in ah i pumpi sungah three fourth, li pai tung pai pen tui hi ci ahi ve. Tua bek lam lo ah vantung, leitung a bawlsa hi universe tak lung zongah tua li pai tung pai bel pen leizi hi ci ahi ve, tui ahi ci. Tua bel amau Pasian in ah tua a bawl bel mihingte i pumpi zong hi universe tak lung tawh a kibang body hi ci ahi ve. Tua in ah tua tui bel aman free gift in hong piak hi napi, mi tampite in ah tua zong maizat in ah, ut peuh in ah tui panin namnam bawl in ah, kham thei ngui thei tui bawl, zu maw, a bang maw ci khempeuh tui panin a kipiangsak hi ci. Tui panin a hong piang, a tampi mihingte i nopsak nading, Pasian mangngilh a, i zak thei ding a, zu maw, zu hi lo a dangdang zong tua tui panin a kibawl hi ci. Mite in ah hi tui bel awlmawh lo in ah i nuntakna sungah nuntakna tampi om hi ci bel tua sungah a nihna tui tawh kisai in ah Topa in a khawng hong piak napi, tui in ah, i telkhia ding. Hi America, ei tu laitak in America i tun ciang in ah, hi tui bel a man kipia hi, ahi hang Topa in ah mi khempeuh a ding a tui a kicing ding sa in ah hong pia. I pumpi sung zong hi tui om kei leh, mi khat tui dawn lo in ah, om leh a si ding hi. An bel kingawl, an ne lo in ah ki-om thei hi hang, hi tui dawn lo in ki-om thei lo hi ci. Ni bangzah sung ciang hiam maw tua tui dawn lo leng ei a lulu a, i pumpi teng bel keu ngawp in ah si ding hi ci. Ahi hang mite in ah tua tui thupi don lo in ah a dangdang in a namnam in ah bawlsiatna tua zang zel hi ci bel tua zong i tel ding. Ciang in ah tua second gift zawh ciang third gift a thumna maw tua pen a thupi bel in ah mi khempeuh a ding a hong pia, Topa a Tapa pa tungtawn a hong piak gupkhiatna hi. Pianthakna, gupkhiatna, tua bel hi phet tuni in a thupi pen Pasian in hong piak free gift nam thum sung a bukpi in a thupi sung panin a thupi pen le a masa pen ding bel tua free gift hi, tua Topa i hong piak Pasian letsong hi. Hi Lai Siangtho sungah Efesus a lian 2 a neu 8 le 9na sung hong sim ning. Bang hang hiam cih leh note in upna tungtawnin Pathian i thuthiamna tawh gupsa na hi uh hi. Tua in note hanciamna hang hi loin note kisuantak thak lo nadingin, na kisuantak thak lo nadingin Pasian letsong ahi hi. Hi Pasian letsong khempeuh sungah thupi pen hi gupna hong piak hi. Tua hi takin a mi khempeuh gupna thudon nawn loin kinungta hi. Ei Khristiante sung mahmah a tamzaw in ah leitung nuntakna sungah, ci le sa nuntakna sungah kibuai ahih manin ah tua a khawng a hong piak letsong bel thudon nawn loin leitung pawlpi tuamtuamte, ei Khristiante i ki-upna sung zongah tua social society, society bangin ah ki-om in ah church i value, church i a thupina, church i kalsuan dan kalsuan lo in ah tuni in ah pawlpi tampite leitung hauh nading, blessing a ding bek thu kigen in ah plane tung panin ah gupna kingen lo pawlpi tampi om hi ci. Hi pawlpi ah i hamphatna siapa in ah, hi ei ngam pan a pai Zomite ci tawh, in ah a tamzaw in ah gupna bel a kigenna pawlpi vive hi in ah, tua bel i hamphatnapi khat hi. Ei Zomite khempeuh gupna tunga ding in ah, Kawlngam pan zong in ah Kawlngam bup a linglawngsakte sungah ei Zomite kitel, Sia Hau Lian Khamte khawng pan in ah kipan in ah gupna bekbek, 1970 pan in ah kipan, tua sungah gupna sungah a diang pen bel ei Zomite vive hi. Hih sungah zong tua gupna sungah hong lam hong puisa Topa Pasian i a thupi pen a man hong la lo hong piak, the free gift salvation bel tuni in ah thudon loin i om zenzen lo nadingin Paul in ah Lai Siangtho sungah tadih hong piaksa hi. Amau in ah warning hong piaksa hi. A lian pen gupna thudon lo om lo ding, thudon in om den ding bel tua thupi. Tua hi tak in ah pawlpi sim ah en leng, hih siate in ah gupna i gen ciangin ah a sang thei om bangmah, a sang thei lo zong om. Ahi hangin ah a thudon lo om. San thei nading le san thei lo nading bel Topa Kha Siangtho thu hi a, Kha Siangtho in hong ling hong lawng in ah tua hang kawm a gupna thu bel kitel in kisang thei in kinuntakpih thei. Ahi hang tua Kha Siangtho thudon nawn loin i nuntak ciang mimawh hi un lam zong kithei nawn loin tua gupna a khong a hong pia tua letsong bel Kawlte pau ci leng upekha piu ci in ah, ei discard, tua bel amau pawuak in ah ci i nungta zel hi. Ei Zomite sung zongah Kawlngam ah Zomite in ah gupna thu sungah a sang pen mun ah om hi a ci ahi hang. Tua teng tawh ei lungkim ziau in ah i nuntakna sungah om lo. Hong gumpa Jesu thupi sak lo in ah hong gumpa Jesu i hong piak thei thupha sungah kidia zel hi. America ngam ah, hih America ngam ah om a tamzawte leitungah a hau pen ahi bangmah in ah amaute i thupi sak pen bel hih blessing, Pasian i piak thei thupha teng sungah kidia. Tua sungah ei i kidia khak lo nading zong Topa in ah hih ngam ah tam ta leng teng kei leng zong pawlpi hong phuan hi. Pawlpi phot bel tua a thupi pen hi in ah tua gupna thu son den bel ei Zomite hi. Pawlpi dangte zong en ni, Chin sungah a om pawlpi dangte zong en leng tua liberal ci in ah hih Pasian i gupkhiatna thu usa pi nawn lo in ah ei tu laitak in ah Chin sung bang a tamzaw gupna thu a thupi sak lo, tua letsong a thumna hi a thupi pen letsong hi salvation bel thudon nawn lo in Topa sungah a diang tampi tak om hi. Hi in ah tua ahih manin ah tuni in ah kei tawmcik tawmno hun sung tawmcik a kong hawmdawh sungah hi letsong thumte bel tua teng phawk zel in ah phawk zelzel in thunget sim in ah Topa kiangah a thupi pen ahi amah i a khong hong piak hi letsongte thum sungah tuni a nungta kei hing ci in ah i kalsuan ding tua hong tawmno cik hong kikup nuam hing. Bang hiam cih leh hih sungah ci bangmah in ah bang hang hiam cih leh note in ah upna tungtawnin Pathian i thuthiamna tawh gupsa na hi uh hi. Mi khempeuh ei gupsa hi. Jesu hong si bel ken ka zo zo hi hong ci bel mawhna tawh kisai vingveng teng amau submit sa in ah a bosa hi ve. Nang le kei bel mawhna hang kawmin Topa in ah dan hong pia nawn lo ding ahi ve. Ahi hang tua a letsong ahi tua bek sang in ah ama hong piapa Jesu thudon nawn lo in nuntak pen tua a lauhuai pen khat hi leuleu hi. Jesu i sepna teng sang in ah a Jesu sang lo tapidaw tampi tak om hi ci. Tua sungah ei Zomite i kihel nawn lo nading le tuni tua ama i hong piak thei a sepsa gupkhiatna thupha sia upna tawh san mah hong gupsa hi ci bangmah hong gupsa tua khit cianga ama hong gumpa tuni in ah nisimin eima tawh nungta khawm in ah kalsuan ding tua thupi pen hi ci sia tuni in ah a gen nop thu hi. Hih pawlpi sung zongah, ahi zongin pawlpi tuamtuam sungah hih thute tuni in ah Lai Siangtho sungah ci bangmah in ah hih palen tung panin i gen ding bel tua lo ngal, hih gupna lo ngal a dang i gen ding bangmah om lo hi. Mite in ah nopsakna tawh na biakpiakna sungah kihel a, amau i nopsakna bek tawh a lungsim i letkhan teng bek tawh in a diang in ah, tua teng Pasian i thupha hi ci-in a tuat thei hi ci, tua bel ei kiangah hong om lo nading zong i thungetna nakpi takin ah i nal ding thu hi. Tuni in ah Pasian kammal sungah Topa in ah amau i Lai Siangtho sungah kammal sungah gensa bangmah in ah nang le kei pen gupsa hi bangmah, tua hong gumpa tawh nisimin a kalsuan den dingin Topa in ah hong deih a, nisimin a hong sam a, i khialna mawhna khempeuh amah in ah hong maisaksa hi. Ni khat ni ciangin ah tua tungah ding nawn loin ama tungah i dinna Jesuh tuni in ah amah tawh bangci in ah kalsuan i hiam cih tungtawnin Topa in ah ni khat ni ciangin ah letsong hong pia thua maw, tua hi kei leh dan hong pia ding maw cih bel thu i ngaihsut ding thu hi. Johan lian 3:18na sungah bang ci hiam cih leh, 18na sungah Tapa a sang lote pen ni khat ni ciang thukhen zo ding hi. Tapa a ci bel Jesuh hi. En gupna sang zo, mawhmai zo ahi hangin ah Tapa sang lo zongin kiom thei lai ahihna thu zong tuni in ah nak sung dawka lah a ci maw, tu hun nunung sungah hoihtak in ah i ngaihsut ciam ding, i ngaihsut sungah nasia tak a thuk zaw in ngaihsut ding. A pawian tawh Pasian biakna teng om nawn loin a sung, a tuin ciahciah in ah lutsuk in ah Topa i thumanphate ngaihsun tek ni ci-in ah tua za lian i munah sanggamte khempeuh tungah hong hanthot nopna hi ci. Topa in ah khat sim tek tungah a khong a hong piak, a man hong le lo hong piak letsongte thum tawh in ah a nungta tawntungin khansau in ah a kalsuan ciam tu leh ding leh tua letsongte tungtawnin phawk den in ah Topa tungah a thungen siam ding leh thupha sang dingin Topa in ah khat sim tek tungah thupha hong pia ta hen. Amen. Lungdam mahmah hang e. Topan kulsa in cin siapa tungtawn in ah Pasian hong piak khong thupha nam thum hong genna sungah i zak hi a, a thupi pen, a thumna hong gen pen a thupi penpen hi a, khatna le nihna zong a thumna zah mah a thupi hi cih pen zong i phawk ding. Bang ci ta ciangin ah khatna le nihna pen i pumpi a dingah hong gen hi a, thumna pen i kha a ding hi a, i kha pusuah khit ciangin ah bangmah kibawl thei nawn lo. Tua manin ah huih le tui le Kha Siangtho i pumpi sungah om lai siah a, tua Topa i san kei a leh a sih khit ciang bel bangmah a kici thei nawn vet lo hi ahihna thu tuni in ah hong phawksak hi. Nakpi takin ah lungdam hi. Siapan Topan thupha hong piaksak hen la. En amah bang tun kum 70 naih ta ding ahi ve maw sia? 73. 73. A yang a reverse leng 37 pan maw? En 37 a sam bang an hong nim bang hi leh 37 a kisa ding ahi ve maw? En Topa in ah hong zatsak semsem hen la, Topa minthan dingin ah Topa in ah ama i muk le kamte, Topa hopihnate mite tungah a hawmsawn zo ngiat in ah Topan thupha hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho sungah zong tukal ah i sim Sawltak lian 3 sungah zong Peter le Johan in Kha Siangtho a ngah khit ciangah a gen uh tua hi lian ahi ve. A yang a, a teci panna uh Jerusalem hi in ah, kuate kiang hiam cih leh Farisee-te le Jew minamte kiangah a gen tak ciangah Jesu na san theih nading un ah bang hih kul hiam cih leh na mawhna uh kisik un ci a gen. Dena piangin la hong sa in ah Farisee-te thungetna le siahdongpa thungetna, siahdongpa thungetna Topan sang in ah Farisee thungetna sang lo. A hang pen siahdong ahihna hang hi lo, Farisee ahihna hang a a sang lo zong hi tuan lo in ah a lungsim Topan en hi a, siahdongpa in ah amah le amah kiphawk in ka laisai ka kei mimawh hi veng e a cih theihna hang hi zen ahi ve. Farisee pa a san lohna pen kei dik ing ei, kua kua gen kei pen a Topa nangma mai-ah dik lua ing ei, sehsuah zong pia ing ei, thuman cih takin ah nipi ni zong tang ing ei, a kicihna hang a Topan a thunget a sang lo hi gige hi a. Tuni in ah Topa i sungah nuntak theih nading kei mimawh hi ing ei i cih theih kei leh Jesu cikmah hun in ah i sang kei a, sang ing i kici hang a zuaupi hi a, i mawhna i phawk kei leh kingah vet lo. Tua ahih manin ah Peter te Johan te in ah Judah mite mai-ah Jesu Topa hong hih theih na mawhna uh kisik in ci-a a tai pen Sawltak a lian 3, tua kal, a beisa kal sungah i sim dingah i gen hi in ah, a sim nai lote om khak leh na sim un. Pawlpi in ah i vaihawmna hi in ah, simkhop ding cih ciang sim ding hi pah in ah, thumang lo a i sim kei leh eimah sup nading hi gige hi ei. En, tua thuman lohna zong dawimangpa kiang pan hong pai hi cih zong a kigen hi hang ei. En, tua ngai le hang khat le nih in phattuamna ngah dingin, en, tua phattuamna ngah sungah ei kihel leng ei hampha hi pah lel. Thumang lo a om leh bel Pharisee-te banga, kei dik lel ing e kici ci ne, tua tawh paipai dingin ah Topa tawh kigamla semsem ding hi cih zong, siapa thuhilhna tungtawn in ah a kihilh beh hi hang ei. Tuate kideihsakna tawh kigen ahih manin Topa in ah telsiam ding thupha hong pia inla, Kha Siangtho man ah i lungsimte hong sekzan kei a leh maw, suangsekna pawng 50-te tawh i sek hangah a pumpi bek zan ding ah i lungsim zan kei leh Topa mai-ah bangmah piang thei vet lo. In Topa in ah a telsiam ding ah thupha hong pia inla, Topa sang ngiat a, tena Pasian hong piak khong tua gupna a tangkim ding ah Topa in thupha hong pia ta hen. In thungetna nei nuam hang ei, dena a kipulaksa tampi tak zong om in ah, in dena piang zong ni nung ni li ni in ah accident hong tuak in, in zani zan hal in zong tua, khangno hun ah zong gen khin ing in ah, tun khangno hun ah a pai tam lo i ciang a themkhat gen bel leng. Amah bel khial lo bilbel maw. In a mawtaw bel, a maiteng zan hi lian in. A yang, Pasian in ah a hoih zaw a gelsak hi in cin, amah bangmah ci vet lo. In Topa thupha hi, in mawtaw hoih zaw Topa in hong pia ding ahihnate hangin zong, Topa tungah lungdam koh kawm a, i ngaksiam ding zong tua gen nuam hang in ah. In khat veivei ciangah, i tuahsiat ciangah khat veivei teh, a bang khial ka hia ci-a ngaihsun. In thusia khat peuhpeuh, en ciang, i gam ah pen mawtaw kizatna gam ei ciangah mawtaw kitaih cih khawng bel om thei lua hi lel. Ahi zongin ah Topa in hong ompih ding pen a thupi. Tua manin ah Peter-te lawmta teng khempeuh Topa Jesu tawh kunkuang sungah huihpi nak tuak lua kisa a, Topa Jesu bang phawk loin im uh hithiat hi lai ve maw. Huihpi ahi ve, guahpi ahi ve. Ahi hangin ah Topa hong din toh tak ciangah, Topa hong na hong sep tak ciangah huihpite dai hi lel in ah, hih leitungah tena ci bang haksatna om lo ding hi lo a, om ding a, ahi in ah Topa tawh i dinkhop nak leh tua haksatna khempeuh tuisuak ding hi. Tua manin ah, tua haksatnate a zozo ding pen ei tha tawh zozo ding hi peuhmah lo a, Topa min tawh bek mah a zo ding i hih lamte phawk a, Topa tungah i ki-ap tawntung ding gen nuam hang ei. Tua ciangin ah natna sannate zong tampi tak om. ER a tung lo tam het lo. In Covid lai bang kitung lo zaw in tu tungah pen kinak tun bilbel mah tawh sungpai lua cisa teng tawh hi in ah, in naupangte bang thuak zo in, a nupite papite bang thuak zo lo khong om ngeingai. Ahi zong Topa in ah ER i tun hang Topa in cidam takin ah inn ah hong tutpih kik. Tuate zong nakpi takin ah lungdam hang. In tua a dam lo a hat lo, bukhu vei laite, a dang a natna a tuamtuam a nei khempeuhte zong, thungetna phawk lai ding hi hang ci zong pulak nuam hang ei. Tua lo thungetna pulak nuam dang i om dia? A om pak kei leh, pawlpi ading dena i gensa teng i vaihawmna khempeuh Topa in ompih nading thungetna phawk ni in ah, tua ciangin ah inn lamah i u i nau sanggamte phawk ni ei. In ei kiang dena nai 10, 11 kim pawl a Kawlgam lamah tenah ka kim ka pam uh a thau gingging ci kei mawk in ah. In Kawlpi khongah thau gin nading thu om lo, sapang la kuamah om lo a, sakap la kuamah om het lo ding hi in ah. In tua hi ciangah, in tu laitak bel i theihsa in ah gengen zong, a kul lo hi in ah. In Topa in hong kepsak ding mah thungetna a kul penpen ding hi cih pulak nuam hang ei. Khuapi hi leh, khuata hi leh, koikoi ah om khempeuh Topa in hong kepsak ding a thupi hi a. Topa in hong kepsak leh bangmah ci lo ding a. Topa in hong kepsak kei khak leh bel, sihna manna zong a tuak thei, kimat kihenna zong kituak thei hi a. A beisa na hong kep mah bang Topa in hong kepsak ding cih thungetna phawk kawmin, Kawlgam ah kumpi hoih in, kei bang ka lunggulh bel Pasian a it a zahtak mi mah cia thu ngen tawntung ing a. In tu ciangciang zong Topa in ah i thungetnate hong dawng ci ding hiam? hong dawng lo cih ding hiam, hong pia tawh kibang, pia nai lo tawh zong kibang ci-in ah NUG kumpi dan a kici in ah, a galkap lamten lah huih lak kumpi hi ci bilbel in ah, amah a gen uh zong khial khol lo maw. En tua sung bangah en Kachinte bang a president ding khong a om in ah, i thungetna bang pawlkhat om phial hiam, seh thum suah seh khat bang ngah dektak phial hiam cih nop kei a om pian in. Ahi zongin ah Pasian in na khempeuh a piangsak thei pa hi in ah, ei lam pan i nget ding i tavuan hi a, Pasian a it a zahtakte mah in ukna aana hong nei leh a gam nuam ding a, a kipawlnate nuam ding a, tua hi kei leh leitungah a nop nading khat zong om lo hi. Tua manin ah Pasian a it a zahtak mite mah in ah ukna aana hong neih nading tawh thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang ei. En tua ciang a ding ah hiah siate maban a Topan ompih nading le hih lai panin ah a ciah lam uh zong Topan hong cin hong kem nading thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang ei. En tua ciang a sang naupangte maikal hi leh a zo siang ding hi ta mate. Ai na, a dang maikal lo a kal kik om na, om kei mah ta, ciangno lamate maikal mai na, 16 ni. Ok. Hin ciang a tamzaw sang naupangte sang zo ding hi ta manin ah, a dena i gen mah bangin ah natna satnate omte hangin ah, sang kah zawh lohnate omte hangin ah, in tuate khempeuh Topan hong kalsuanpih nading, in maikal ah graduation a nei laite zong Topan hong ompih nading thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang ei. Khai leh i vekin ah lungsim kituakin ah Topa mai-ah thungen khawm ni. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Nong it nong hehpihnate kicingin ka nuntaknate uh nong kawm lai a, tuni in na biakbuk sungah nangmah min phat thei dingin nong puak manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Na minthang hel a, na vanglian tawntung ta hen. Nisim nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding, zat ding sum le paite, innsung innpua zat ding na le vante nong pia a, nong sik a, lungdam thu kong ko uh hi. Pasian, hihte khempeuh nangmah thupha hi a, nangmah hehpihna hi ci-in lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangmah hoihna tawh nong tuam a, nong kalsuanpih a, ka nuam uh hi. Topa, sepna maban a nei na tate khempeuh zong nangmah in ah sepna maban ciatciat thupha nong piaksak a, aw Topa, nangmah hoihnate a muh semsem nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Tuni in na thupha sangin nangmah biakinn sungah nangmah phatna hong nei thei na tate tuni in ah Jesu nangmah min tawh thupha ngah ta uh hen. Nangmah kiang pan hong pai Topa nong piak khong, Topa Jesu Khazih tungtawnin ka ngah uh suahtakna thupha na tate tungah a thakin ah hong kipsak ngiat ta hen. Pasian, nangmah hoihnate mu in lungdam takin ah Topa nong piak thuphate hangin nangmah min a phat zo tawntung in ah thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung ei. Hong kikhawm nuam napi a hong pai thei lote zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nasep kuante a kuankuanna ah nangmah na cing na kem inla, mailamah Topa, Sani nipite tawlngakna ngah theih nadingin na khut sungah ap in thu kong ngen uh hi. A lunggulh mite hong pulaknate Topa nangmah hong ciaptehsak inla, nget zong kul se lo in ah mailamah Topa Pasian, a pi a pute a kipan thuneite in ah piak theih nadingin ah Topa nangmah in ah thu hong neisuk ta in. Topa, tua mah bangin ah Topa, aw, tulaitakin ah ZBCA nupite tendan a pai ka nute uh zong ka phawk uh hi. Pasian, nangmah in ah na cing na kem a, Topa tendante khempeuh nong zawhpih a, ka nuam uh a, zing ciang hong ciah ding hi a, hong ciah nading lampi khempeuh zong na Kha Siangtho in hong makaihsak a, buaina nawngkaina bangmah om het lo, vanleng delay-nate, cancel-nate bangmah om het lo dingin Pasian, nangmah in ah na cing na kem inla, aw, a paipaina, a kalsuansuanna ah nangmah na tonpih ta in. Cidamtakin hong tun dong nangmah na Kha Siangtho in hong makaihsak ta in. Pasian, tua mah bangin ah Topa tuni, aw, hun ngah napi in ah hong pai lo na tate khempeuh zong thu kong ngetsak uh hi. Dawimangpa khemna sungah awk kha hi a, tua khemna thang panin ah Topa suahtakna hong ngahsak inla, Topa nangmah hong en gige a, hong kalsuan a, Topa Pasian, tui tungah Peter lam a pai bangin ah a pai theih nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Kim le pamte enin, huihpi guahpite hangin ah, linlawkna hangin Topa tui sungah a tum bang hi loin, tuni-in ah Topa nangmah hong entang zo lo na tate, Jesu nangmah hong ettang theih nadingin Pasian na Kha Siangtho mah in ah na tate, aw, a lungsim ngaihsutnate uh Topa nangman hong puah hong zun inla, nangmah na thupitna le nangmah biakbuk sungah nangmah tawh kizopna, kilawmtatna neih theih nadingin Pasian tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, tua Mangpa khemna hi. Zu le zate a kipanin thu hoih lo, la hoih lote tawh a kidiah mite khempeuh zong tuate panin a suahtakna nong piaksak dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Aw, na awnem tawh sapna awte hong zasak inla, aw, na awnem tawh sapna awte, aw, hong telsak inla, aw Pasian, nangmah sungah, aw, lungdamna Topa hong kohkik theih nadingin tuni-in ah na hehpihna kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, hih bangin ah biakpiaknate kong lui theihna uh, biakinn hong kawm inntek pawlpi Pastor Bat le Topa innkuante ahi zongin, pawlpi mite zong thu kong ngetsak uh hi. Pasian, nangmah in ah thupha hong piaksak inla, a mailam uh Topa nangmah gam le lei dingin sep ding, bawl ding, geelnate, ngaihsutnate khempeuh ah nangman matut lawhcinnate nangman hong piaksak a, sepna bawlna khempeuh nangmah hoihna a muh nadingin ah hong hisak ngiat ta in. Aw Pasian, tua mah bangin ah na pawlpi adingin Topa nangmah nasem dingin nong koihnate hangin ah ka lung uh dam hi. Topa, ka nupa in ah nangmah in ah thupha hong pia a, tuni ciang nong kalsuanpihnate lungdam kong ko a, ka maingat uh kalsuan nading khempeuh zong na thu le na la tawh Topa, na tuute cingin kemin na thuman lampi ah a kha zo ngiat dingin ka nuntaknate uh tha hong dimin, na kha tha tawh Topa hong dim ngiat inla, na kammalte mah tawh hong dim ngiat inla, na tate nangmah lenggah huanah, nangmah tuuhuang sungah bittakin Topa ka kep zawh nadingun ah nangmah Kha Siangtho in ah hong makaih in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Tua mah bangin hong panpih ding, hong huh dinga na koih upate, numeite, khangnote, aw, music lam, worship lamah a kihelte a kipanin pawlpi mi a neu pen dongin ah Topa Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak inla, nangmah lenggah huanah ma ka pannate uh ah Topa Pasian kithutuakin, Topa kipumkhatin, semkhawm bawlkhawm a, aw, nangmah min a thangsak pawlpi ka hih ngiat nadingun ah Topa nangmah Kha Siangtho in na tate hong makaih in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah mah in ah, aw, kote hong kalsuanpih ngiat inla, Topa, khat le khat kikalah kitheihkhialna a piangsak thei dawimangpa i khemna a pawlpawlte Topa nangmah min tawh a zo ngiat dingin na tate, aw, hong makaih inla, nangmah sungah tha hong nemsak, aw, thu le la tuamtuamte khempeuh Jesu min tawh nilin, nangmah sungah kipumkhatin, nangmah sungah, aw, mapang khawmin semkhawm a, kalsuan khawm a, Topa Pentecost ni-a Kha Siangtho na nungzuite tungah na khiat mah bangin na Kha Siangtho sang ngiat a, lungdam kohna a neikhawm zo ngiat in ah pawlpi a neu a lian in ah thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, bek tham loin khuamial gam adingin ka nasepna uh ahi Kawlgam ah tulaitakin a sem U Sei Wen ahi zongin, Daw Pye Song Tu ahi zongin Pasian thungetna tawh Topa nangmah kiangah kong ap uh hi. Amaute tulaitakin ah gam kisia in om ahi a, ahi zongin Topa a vak a ciahna, nangmah min tawh kalsuanna khempeuh ah, a gen a sakna khempeuh Topa nangman vang hong neisak inla, thupha hong piaksak inla, aw Topa, khamangthang tampi a mat theih nadingin ah thupha hong piaksak lai ta in. Na minthan nadingin ah hong zatsak ta in. Aw, a tuahkhak ding uh haksatnate a kipanin a thuak zawh loh ding uh ze-etnate tawh hong kipelhsak inla, a tuah sunsunte zong Topa nangmah min tawh kantan zo dingin ah thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin Topa amau tawh semkhawm, aw, nangmah min tawh kalsuan khempeuh zong nangman thupha na na piaksak inla, aw Pasian, nangmah hoihnate hih hunsia sungah Kawlgam ah nakpitakin na vangliatna nong kilatsak ngiat nadingin Pasian nangmah kiangah apin thu kong ngen uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Aw, nong piaksak sanggam u le naute, ka nu le pate ka phawk uh hi. Tulaitakin khuahun sia in galkap gilote, Topa Pasian, gitlohna hangin ki-ukna kisia a, Pasian zawhthawhna tawh ahi zongin, thuman lohna tawh ahi zongin, bawlsiatna, aw, thuakte, kimat kihen thuakte a kipanin Pasian thusia lasia tampitak om a, bang tanvei om ding cih koten ka thei zo kei uh a, ahi zongin Pasian na khempeuh a theipa nangmah na hi a, hih hunte Topa hong tomsak inla, a sawt lo in ah Pasian nangmah hong it hong zahtak kumpi hoihte hong pia kik a, aw, gam hoih in Topa Pasian nangmah gam a kiphut zah dong dingin thupha nong piak nadingin Topa na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangmah in ah kong thum kong taunate hong zang ngai inla, Topa Pasian, Kawlgam Topa nangmah min tawh a kipuah kik nadingin thupha hong piaksak ngiat ta in. Aw, a gim a tawl, a na a sa, a dah a kap khempeuhte zong Topa nangmah na hehnem inla, aw Topa Pasian, nangmah thei lo tampi takte zong nangmah hong muhna, hong muhlawhna hong hisak ngiat ta in. Topa, na khut sungah apin thu kong ngen ngiat uh hi. Aw ka Pasian, nangmah hehpihnate hangin 2022 Topa, kha nga sung kalsuan bek tham lo in ah tun kha gukna, kal nihna bang nong kalsuanpihnate lungdam kong ko uh a, na hehpihna kong phat uh hi. Mai kha ciangin ah Topa, leitung bup BWA vaihawmna tawh Birmingham ah Topa, khawmpi sim dingin ka pai nadingte uh Topa nangman om makaih in. Tua mah bangin ah Topa, ZBCA vaihawmna tawh Youth Conference a kah dingte ahi zongin, aw, Jubilee khawmpi sim dingte ahi zongin, Pasian nangman thupha hong piaksak inla, hih ka paisuk ka paitohnate hangin kote ci le sa vai a, a gamtang hi loin, Pasian nangmah hoihna ka muh ngiat dingun a pai ding mimal kim mahmah a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Na hoihna tawh hong tuam inla, aw, na hoihnate simkhawmin Topa lungdam kokhawm a, cidamin pai-in, cidamin inn ka tun kik dong uh Kha Siangtho nong makaih ngiat dingin na hehpihna kong ngen uh hi. Hih kivaihawmna khempeuh pawlpi min tawh ahi zongin, ZBCA min tawh ahi zongin, BWA min tawh ahi zongin, sepna bawlna khempeuh Topa nangmah minthan nading hisak ngiat ta in. Mai nipi ciangin zong Topa, leitungah mihing bangah ka pian theihna uh pate tungtawnin lungdam koh biakpiakna kong lui nadingte zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian, hih bangah pate nong piakna hangin nangmah min kiphat henla, aw Topa, nangmah biakpiakna kong luina khempeuh na minthan nading hong zatsak ta in. A kiphat ding la khempeuh zong Pasian nangman thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian, a kigen ding thu khempeuh zong nangmah hoihna ka muh nading hong sak ngiat ta in. Tua ciangin nipi tawpna ah Topa ZBC, Topa Portland pawlpi panin ah hong pai ding tanute makaihna tawh Topa nangmah biakpiakna ka zatkhop nading khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Hong pai nading, a ciah nading khempeuh Pasian nangman a thupha hong piaksak inla, biakpiaknate zong nuamtakin zangin lungdamtakin ah nangmah hoihnate Topa genkhawm a, hawmkhawm a, aw, kisakkhawm ngiat dingin Topa nangman hong makaih in ci-in na khut sungah ap ung. Kha Siangtho in na tate hong makaih inla, hong kalsuanpih ngiat ta in. Pawlpi min tawh kalsuanna khempeuh Khazih ahi pawlpi lutang minthanna hi henla, a sem a bawl khut le khete khempeuh kithutuakin, ki-itin, kilemin, sepna bawlna khempeuh lutang ahi Topa nangmah minthan nading hong hisak ngiat ta in. Topa, nuam hong ettenna, na nasempa Sia Vung Lian tungtawnin ka zak uh Pasian nangmah nong piak letsong ah a lian penpen, Topa nangmah gupna thu a don kha lo i om khak leh, Pasian nangmah thu a don theih dingin ah tuni-in ah nong hopihna kammal mimal kimin za-in, kipuahin, ka mawh ka khialhnate uh phawk a, na kisik a, nangmah min tawh Topa kalsuan zo dingin ah thupha hong pia ta in. Den ciangah ka zak lai ding uh na nasempa Sia Kam Ging tungtawnin ka zak ding khempeuhte zong Pasian thupha hong piaksak inla, nangmah hopihnate za-in, Topa nangmah sungah kilamin, kipuahin, Topa kiphungvuh a, nangmah hoihna mimal kim nuntakna hong kilangsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thute ngenin na khut ah thakin kong ki-ap uh hi, vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei leh. Sia Kam Ging i sap ma deuh in ah, mipi zong thu hong ngetpih zong pawlkhat om hi ciangin ah, tu-in ah zong la hong sakpih khop dingin ah sam nuam hang in ah, i vekin ah, themkhat, bang hiam, fresh dingin ah hih ni in ah maw taw, relax nadingin ah themkhat dingto in ah Topa min phatna la makaite, worship team te makaihna tawh Topa min phatna nei ni in ah, tua khit ciangin ah Sia Kam Ging hun a pia suak ding hi hang. I vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei khawm ni. Sang Belpa aw, ka lungdam hi. Lungdam hang ei leh, i vekin a tuking ni na, Sia Kam Ging khutbetna tawh muak ni leh. Tuni hun ngah, ka ngah theihna dingin ah hun hoih hun kilawm hong ngahsak Topa minthanna ngah ta hen. Tua bek tham loin ei teng sana siapa, ahi zongin ah upate tungah ka lungdam mahmah, pawlpi mite tungah, a koma tek tungah ka lungdam a, hih teng pen kong paikal ding ka ngaklah mahmah. Kei kong tun zawh kum nih le lang a pai hangin kha thum ka om khit ciangin ah natna hong tung lian ahih manin ah koimah pai thei loin sangteng mah kikulhin, sangteng mah omin lai simin tua teng tawh ka om cip a, tutung ciangin ah summer ciangin ah thu ngenin, bang le bang le tu-in hun zong hoih pian ta ahih ciangin ah i Zomite ahi zongin ah mun tuam gam tuam ah state tuamtuam ah kiom ahih manin, amau nuntak zia ahi zongin ah amau kiang panin ah ka sin, amau kiang pan ka sin ding ahi zongin ah tampi om hi ci ahi zongin ah ka mipihte mahmah tawh Pasian min phat khawm nuam ing ci-in ah tutung kong kithawi a, tua ka ngaihsut ciangin ah siapa hopih in, siapa ka hopih nop zawh sawt mahmah in, siapa Au Khaite kiangah biakinn kong honin hong pai in, tua lai santakin pang cihta pangin ah amah ka zonzon kikal le Pa Thang tawh kimu in ah, Pa Thang kiangah gegen ding pen hong pai nuam ing, no kiangah zong hun om thei ding hiam cih gen sawm, ka gen sawm ciangin ah siapa kiangah gen masa leng hoih ding hi, a deng ciangin ah Pa Thang kiangah ahi zongin ah gen kik leng hoih zaw ding hi cih ka ngakngak le ka zonzon le siapa tawh kimu man nawn lo in ah, kei zong a deng ciangin ah sia, nang tawh kimu dingin ah kong zong a kong ngak a ka ngah zo kei a, tu message eng khak ing ci-in ah, aman zong Seattle ka tun kik ciang kiho ni ci-in ah aman kiho thei in, aman welcome mahmah in, hih teng kong tun ciang zong home cell te ahi zongin ah zani mahmah zong made kong kihel thei lo hangin ah youth service te zong nong kihel thei ding hiam a cih ciangin ah, lungdamna lian mahmah maw, nong itna, nong itnate uh, bangmah cinna nei kei ta mah leng ahi zong Khazih le minam, i mipi sapite nong itna hangin tuni teng sana hun nong piak manin ah lungdam cihta lungdam ing ci-in ah lungdamna thu hong gen nuam masa ing. Topa in pawlpi thupha hong piaksak se, hong pia semsem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pawlpi pen hampha kong sa. Tu ciangciang kong painate ah, ka pai ka siksiknate ah, na music lamte uh zong Pasian in thupha hong pia sa ing. I hamphatnate khat tawm khat gen nuam ing. Michigan ah ka pai a Sia Mung No a thei zong om ding a, Topa tawh kiho in, music tawh tutung amah director se, khua, mane khua tawng tawh kithuah in, ZBC a dingin ah la tuan in Topa tawh kithuah in, tua amah kithuahpih ahi, tua tawh kiho in, a tu lai santakin ah music ah ka muan pen uh khua tawng hi ci-in hih teng mah pan hi in. Tua khit ciangin ah Portland pai leuleu, Portland ah ka pai ciangin ah khangnote tawh kithuah in ah, ka kithuah ciangin ah a music uh lah khangno mahmah lai napi in music a sin ding mel sa, ei mi pen music ki-uk in ah ka a sin taktak ding haksa ahih ciangin ah, no koici sin mawk na huam ka cih ciangin ah khua tawng mah nong hilh hi ci-in ah, hih teng pen min ngah mahmah mawk uh teh. Pasian thupha hong pia hi. Music lam ah zong Pasian thupha hong pia in, worship lam ah zong Pasian thupha hong pia in, thu mahmah zong Pasian thupha hong pia hi. Kei bang ka tuah cilna, ka zinzinnate, tu ciangciang ka zinzinnate ahi zong ei mi sung ka et ciangin, Lai Siangtho mahmah zong book by book, made, laibu bu khat khit bu khat tun, no, Romans, nungkum sung man cih ka za a, nung deuh in na man ci-in, tun Sawltak sung kipan kik in. Ei mi sungah bang pen tua bang a pai ding pen haksa ka sa mah, haksa siate zong pawlpite ka et ciangin ah tua bang a pai setset ka mu kei a. Ahi zong siapa in tua bang pai ung a cih ciangin ah, aw, hih pawlpi pen thu tawh a kalsuan, Pasian thu tawh a kal, a kimakaih pawlpi hi ci-in ah, kei zong, kei bang zong Pasian thu tawh tua bang a paite lakah ka kihel zawh, tua bang a ka om zawh, a kum 12 bang pai ta in ken zong nop ka sa a, zong lim ka sa ta a. Tu-in no zong tua dan a Lai Siangtho made Sawltak a ban a ban a na pai pen uh lim na sak nai lo hang a tawptawpna paikhia len cin uh mun dangah a limna le a lim lohna na thei pan ding uh a, na khantoh loh lam uh tampi tak na kithei pan ding uh hi. Tu-in la i khantohna i theih pah lo hangin a khonung a i et kik ciangin study bawl ciangin i khantoh lam tampi tak kimu hi ci-in ah tha hong pia sawmsawn nung Topa minthanna ngah ta hen. Hunte zong paito ahih manin ah kei kong kigen to pah ding a, ka min ei le Kam Lam Ging hi in ah, Kam Ging, Sia Ging No cih ahi zongin ah Ging in kisam in, ka pianna ei le Tuimang khua hi in, tu lai santak Louisville, Kentucky ah maw, SBTS ah M.Div ka kah lai santak hi in, kum nih le lang bang hi ka zo ta a, tu-in kum khat le lang bang nei lai ka hih manin ah thungetna hong phawk un. Tua khit ciangin ah Louisville zong mailam ah hong paipai ding na uh manun, nong pai uh ciangin ah, nong pai sunsun uh ciangin zongin ah, nong pai nak vua leh ka sang uh nong phak huai zongin ah Louisville nong pai vua leh hong theisak hamtang un, ka sang uh zong etsak hamtang un. Tua bek tham lo khangthakte sung mahmah zong Lai Siangtho sangkah nong om ding uh ken ngak ing ei. Halleluiah. Kei zia teng san a om in ah, i teng panin ah, tu-in mailam ah generation mah de, khangthakte sung mahmah zong Lai Siangtho sangkah nopna lungsim, Pasian thu lunggulhna hong om ding ka lunggulh hi. Nong pai uh ciangin ah sang ah zong dak tangtang unla, Sia Pau Khai te khen a pai uh ciang ahi zongin ah Kamging a omna koi teng hiam ci leng a biakinn uh tawh kinai mahmah ahih manin ah sang ah hong pai hamtang unla, hong theisak hamtang un. No uh tawh kimu nuam ung, hong kimuhpih nuam ing. Tua bek tham lo khatvei ciangin ah ka pawlpi ah hong sik khate, na min in kong thei pah kei zongin mah de, ka pawlpi ah kong mu kha, na hun zat ahi zongin ah ka za kha cih bangin ah kimeihsiat ding hi hang, hong mu nuam ing ci-in ah tua nong pai hun hun uh ciangin ah tua nong dot ding uh leh nong kan ding uh zong hong lunggulhna tawh hong gen hi ing. Hunte zong kicing to ta ahih manin kei ka nuntakna dia Kamging hi in, Tuimang khua pan hi in, Pasian thu ka testimony khat mah de, kua ka hiam cih nong theih ding un ah tawm khat ka ut a. Ka neu tungah kipanin Pasian thu lunggulh ngiatin, Pasian it ngiatin ka om a. Ahi zong pianthakna kici ka sang pah nai kei, ahi zong Pasian it citak it in, siate it citak it in, upate zong it citak it in, Lai Siangtho pen ngaih citak ngai in ka hun neih ciangin ah, Lai Siangtho nei nai lo ka hih manin siate inn le upate inn ah pai in, tua bek tham lo lah Sunday school zong pongman in pai in, Nipi ni kikhop ahi zongin ah kikhop a kici khempeuh mah pelh ngei lo in ka om a. Tua bang ka om ciang ka nuntakna sungah, ka innkuan sung ka nuntakna ka et ciangin haksa sa lo mahmah ka hih manin, ka nu le ka pa i gentheih tagahnate, kei in, kei khangin laih sawm ning, amau i gentheihna pen gentheihna nungtasak nuam keng ci-in ka ngaihsun in ka pianthak ma-in. Tua teng panin ngaihsun in, ahi zong ka nuntakna sungah Pasian na lian ka sep loh hangin mission pen khah mahmah ding ci-in tua bang ka sawm a, ka hanciam a, thu ka ngen a. Tua ciang kei zong piangthak tawh kilamdang toto in, tua ciangin ah pianthakna ka ngah tak ciang, Pasian ka nuntakna hong lawn ciangin, ka nuntakna kitamzan in, ka mawhnate kiphawk in, tua teng pan kitamzan in Pasian kiangah thu ka ngen a. Topa aw, ka mawhna ken zu le sa mi ne kei mah ing. Ahi zong ka lungsim a siatna, ka mawhna, mi mawh ka hih lam ka kithei mahmah. Ka mawhna hong maisak in ci khitui naptui tawh luang, khuk ding kap ziahziah in ka om a. Tua khit ciangin ah pilna deih mahmah ka hih manin, pilna deih mahmah khat ka hih manin, Topa Pasian kiangah bang ci ka hiam cih leh, Topa aw, pilna hong pia in, ci-in thu ka ngen a. Tua khit ciang tawpna, na gam le na lei a ding hong zang in ka nuntakna ci-in tua kipat ki-ap in, ka nuntakna tua kipat in thu ka nget ciang ka nuntakna Pasian bawl hoih takpi in, a sawt lo 2008 kum in piangthak pah in, 2009 in Lai Siangtho pen haksa mahmah ahih man 2009 khawng in Lai Siangtho ka ngah pah a. Tua khit ciang 2010 ah tan 10 ka kah khit ciangin India Lai Siangtho sang kah ding ka kuan a. Ka nu le ka pa kiangah nuntakna sungah sang kah ngam lo, hih ngam lo in neih le lam om sai le bel mi kuan ngam mah ni. Ahi zong ken ka khentatna bangci khentat ka hiam cih leh, Lai Siangtho Pasian i sawlna ahi zongin ah, i lunggulh khat ahi zongin Pasian deih hi cih sep ngam lo a, khawlna pen lah meidawi, bah, meidawi nakpi in ka tuat zaw a. Tua ahih manin Pasian muanna tawh kalsuan ning ci-in India 2010 kum in Pasian thu kammal sinin, Pasian zong thupha hong pia in, laisim zong nop ka sa mahmah a. Pasian in India ka sang kah sungin siate zong huh ci ta huh ka huh a, an puak ahi zongin ah siate tawh kithuah in nuam ka sa mahmah a. Nidangin khualamah ka om lai-in dam ngei loin, dam loh ci ta dam lo, dam loh ci ta dam lo in ah kei zong bang, ka nak sisi mai. Ka pianthak ma. Tua ciangin ah kei zong ka pianthak khit ciang ka nak si lai. Ken Pasian kiang pianthak khit ciang zong Pasian kiang ken thu dia ka gensa mah banga, Topa sum hausak ziau inla nangmah na sem lo ding. Ken missionary mi tampi tak khahsak ziau in, ka nu le ka pa zong en ding, missionary khah ziau ding tu ci-in ka gen ciangin ka lungsim sungah daihna taktak om thei loin, ka neu tungah kipat lah dam lo, ka dam loh ciangah lah zato cih bang om lo ahih manin zato lah tung ngei lo. Tua bangin ka om a, kei damna pen aksa buhpok khawng ahi ve. Ei lamah pen ah tha om ngiat lo, vitamin lah om ngiat lo. Kei bang ci mai leng Pasian thupha tawh ka guh ka tang zong lian nuam pian hi ding ven. Cina zel, cina zel. Ka cinat ciangin ah zatui hong pia leh la dam thei lo. A dam thei lo ciangin ah ak khawng i neih sunsun hi-in, tua bangin ah hong buhpoksak leh, ahih kei leh ngasa khawng hihsak in tua nesak leh dam vilvel in ka nek sung mah a dam pak ahi. Tun USA khawng i tun ciang aksa khawng ahi zongin sa tuamtuam khawng i hih ciangin ah i phunphun hang. Kei bang tuate ka muh simin a lim lo pen ka mai om nangawn zong a om ciangin ah bang phawksak hiam cih leh, aw, nidangin ah aksa thabei lua in aksa ka nekna hangin a dam vilvel, ngasa tui ka dawnna hangin a dam vilvel pa ka ve maw ci-in. Tua bangin dam loin Pasian damna hong pia to zelin tuni leh 10 ciang ka nak hong si ziahziah in, ken dia ka cihsa mah bang Pasian kiang mission bek sem ding. Gamdang a pai ding Topa hong hausak mahmah in ci ziau. Tua leh ken mission khah ziahziah ding, nangmah na sem ziahziah ding ci. Nangmah ding it mahmah ding, mission khah ding ci. Ai ka nuntakna suak kidemdem in tua bang ka om ciangin a tawpna ka nak si-in sun le zanin luangin ka kam pan, ka kam hu leng ka nak a luangin, ka nak hu leng ka kam a luang ziahziah in cihna ding thei loin tho zo nawn lo hing. A si ding zong kilamen ta hing. Zato la om cih lai lo, a tawpna amau khua a cihna ding thei lo, sikhakna zate hong sun gawp un, nih vei bang sut gawp ciangin ah ka si pen pai nawn hiau lo, hong pongman het lo mawk ahih manin ah, cih ka om dan lah man lo, ni en leng lah tuk ding hi ta. Hih ciang mitsi kei, tusuk a mun khat let kul ta. Tua bang khangno ka om ciangin ah Pasian kiang thu ngenin, Topa nangmah deihna bang hi ta hen ci-in, nangmah ding na khat bek sem nuam ing. Nangmah ding kipia nuam ing, ka hih theihna bangin kong kipia nuam hi ci-in ki-apin. Tua khit ciang siate mahmah zong pai-in, kuamah takin thu ngetsakin tuni a thugen ding mah tawh kibang hi. Thungetna vangliatna hanga kei zong tuni hih teng san a om hing. Pasian vangliatna hanga hong om thei ka hi hi. Pasian in ah tuni tan ciang dongin ah na lamdang na semin mi cinate damsakin, a dam lo a zawngkhate, ahi zongin a kilamto thei lo ding mite lamette nangawn a lamto Pasian hi ci-in ah tuni teci kong pang nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian in sem thei hi. La sungah om mah bang Pasian in sem thei takpi hi. A sep theih manin ah tuni in hih teng san ah hong om ka hi hi. Tuni in USA khawng i tun dan zong a tuam, tu sung teng ka khualzin ciangin USA ut mahmah a tung zong honpi khat i om a, ut het lo a tung zong i om ahi ve. Pasian in thupha hong piak nop ding ciangin ah a thupha zong la thei lo, ahi zongin ah hong pia gawp in, hong baksuk gawp in USA lawnin a khonungah Pasian thupha a tel pan te hi ve. Pasian pen hong deihsak Pasian, Pasian hong damsak Pasian hi cih zong i phawk dingin ah hong deih, hong phawksak nuam ing. Topa minthanna ngah ta hen. Hunte zong paito ahih manin ken zong hun, tua khangthakte pen nai khat hun a zat kei leh hih om thei lo cihte hi nawn lo in ah, a hun zui a gamtang theite ahih manin ah hun hong sawt lo lo ding hi ci-in ah tua hong gen nuam ing. Na lau kei un. Lai Siangtho simna dingin ah siapa in nong pai theih leh, ko Sawltak sung ka pai ta uh a, Sawltak a lian 3na sung maw, tua sung hong kiging thei leh teh a cih ciangin ah kei zong thu ngenin, kong kiging a, Pasian in ah tuni in a thakin ah hong hopih ding hi. Hih teng i et ciangin ah, Sawltak sung i et ciangin ah siapa in zong a thu tampi tak gen khin ding a, nung nipi Pentecost Sunday hi in, hih teng san laibu hih Sawltak a lian 1 le a lian 1 le a lian 2 le a lian 3 i et ciangin, a lian 1na le a lian 2na a pi, na lamdang pianna le Pentecost ni a Kha Siangtho kibuakna le hih teng tua khit ciangin ah Peter i sermon masa, thuhilhna masa om in, hih teng san ah i et ciangin Pasian na lamdang sepna lianpi mah hong tungin, tua khit ciangin ah Peter mah hong dingto in ama thuhilhna tua thu en ding hi hi. Hih teng san ah Sawltak sung i et ciangin amaute in na lamdang na lianpite tuate sep theihna ding Pasian bang na ci hiam cih leh Jerusalem na ngak un ci-in ah a ngak dingin ah na sawl hi. Koi a ngak ding sawl hiam cih leh amaute in sawltakte in thu mangin Jerusalem ah ciah in Pasian biakinn le amau innte ah thu ngenin Pasian min phat uh hi. Tuni in Pasian pen biakinn bek ah i phat khak leh sawl Pasian deihna taktak a tangtung lote hi ding hi ka upmawh hi. Tu in pawlpi in tua mah deihna tawh home cell bang i neihna pen Pasian hong pai kik ding i ngakna sungin biakinn tawh ngak, biakinn bek a ngak lo ding hanga i inn mahmah pan zong a ngak ding Topa in thupha pia ta hen. Sawltakte in biakinn ah zong Pasian min phatin thu ngenin a inn mahmah zong Pasian min phatin thu ngen hi. Tua ding Topa in thupha pia ta hen. Bangci ngak ding uh hiam ci i et ciangin ah Sawltak a lian 1 le a lian 2 sungah i et ciangin ah amaute in thungetna tawh na ngak uh hi, phatna tawh na ngak uh hi. Ei tu in Kha Siangtho a ngak dingte hi kei a, Pasian hong pai kik ding a ngakte hi. Ei in zong Kha Siangtho a kingak, amau sawltakte a ngak mah bangin Pasian pai kik ding i ngakna sungin eite in thungetna tawh Pasian ngak ding hanga phatna tawh ngak ding hi hang. Bang hang hiam cih leh thungetna zong thupi ka sa mahmah, gen ding ka thupi ka sa mahmah ta hi. Thungetna i cih pen bang hiam cih leh i vangik pen Pasian kiangah i lotna, i puakna, transfer na hi in. En i puak ciang i vangikte Pasian kiang i puak ciangin ah Pasian i van zangsak takpi hi. Nungzuite hong lungleng khuangai in om lai santak uh in ah Pasian kiang thu ngen, a lungkhamna, a lunglenna teng uh Pasian kiang kikona nei uh ahih manin Pasian in ah a lungkhamna, a sinkhamnate, a lunglennate uh hehnem in a Kha Siangtho, hehnempa, huhpa Kha Siangtho in amaute huh takpi hi. Tua khit ciang bang kimu thei lai hiam cih leh, a bau bang hang ngak hiam? I et ciangin bangtan ngak ding cih Pasian in na hilh lo hi ve. Ni 10 bek ngaksak. Ahi zong Jerusalem ah na ngak un a cih ciangin bangtan ngak ding cih thei lo a, ahi zong amaute upna le lametna le thungetna le phatna tawh ngakin ni 10 sung bek ngak uh hi. Topa Jesu in ah van a kah ding ciang kong pai baih ding hi ci-in hong pai baih ding gen hi. Bangcik ciang pai ding cih gen lo. Vantung a kah ding ciang zong Jerusalem ah na ngak un a cih ciangin bangtan ngak ding cih gen lo hi. Tun zong Topa Jesu in tua bangmah in kong pai kik ding hi ci-in, ahi zongin ah a hun ding hong gen lian lo hi. Bang hangin hong ngaksak ai tam? Bang hangin hih teng sanah sawltak sungah ni 10 bek ngaksak ai tam? A tomin i et ciangin bang hiam cih leh, Pasian pen na khempeuh mah a thei hi in, amah in ngaksak ciangin thupha vangliatna na pia, hong pia pah mawk leh en kem thei lo ding ahih manin, Pasian in hun a sak ciangin a vangliatna a pia ahi hi. Sawltakte tungah van kah bekin pia pah leh sawltakte na ready nai lo, zattak nai lo, a vangliatna zangkhia ding cih thei ahih manin Pasian in na pia nai lo hi. Tuni i nuntakna sungah en bang ngak cih kha thei kei hi. I ngakna sungah Pasian in, i lungkhamna sungah kei zong ka lungkhamna om hi, mane no zong lungkhamna om hi. Pasian in hong ngaksak leh ngaktak lel hi. Pasian a hoih penpen a thei Pasian hi. Tua ciangin a teng sanah sawltakte ngak takpi in, vangliatna na ngah in, tua khit ciang Pasian deihna bang na hong sem takpi in, Pasian vangliatna tawh na hong sep uh ciangin lawhcinna na lianpi tampi tak hong piang ahih manin tua thu a en ding hi hi. Sawltakte thumanna pana a nasepnate uh tua thumanna zong a thupi mahmah khat ahih manin tua zong kong hawmsawn nuam hi. Tu-in ah Lai Siangtho simna nei to pah ni. Nungin home cell sungah zong a bupin Sawltak lian 3na sung bup kisimin ahi zongin ah tuni-in kong sim kei, kong sim nawn kei ding a, Sawltak a lian 3 a neu 1 panin ah ken 10na ciang kong sim ding a, tua ahi zong kong gen ding pen a septha bup maw, tua bup hi ding hi. Tawmkhat kikuh en ding hi hang cih kong gen nuam ing. Lai Siangtho simna nei pah ni. Ni khat thunget hun nitak nai 3 laitakin biakinn ah Peter le Johan a pai uh hi. Kongpi Hoih a kici gei-ah suahtung a kipan a khebai mi khat na om hi. Biakinn ah a pai mite tung panin sum a ngen dingin nisimin kongpi gei-ah amah kikoih zel hi. Peter le Johan biakinn ah hong pai a muh ciangin sum a ngen hi. Amaute gel in tua mipa limtakin en uh a, Peter in, "Kote hong en dih in," a ci hi. Na khatpeuh a ngah ding ci-in kilamen ahih manin amaute en hi. Peter in ama kiangah, tuni thulu dingin ah kong guat nopin hih teng, hih mun lian hi. "Sum ka nei peuhmah kei uh hi, ahi zongin ka neih kong pia ding hi." Tuni thulu dingin ah ka neih kong pia ding hi ci. "Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh dingin lam na pai theihna dingin thu kong pia hi," a cih khit ciangin a taklam khutin lenin a kaito a, thakhat thu-in a khut le a khe, a siakmitte hong khauh pah hi. Tua ciangin amah hong diangin dingto a, lam a pai kawikawi hi. Tua ciangin biakinn ah amaute zui a, lam a pai kawm, diang kawmin Pasian a phat hi. Mi khempeuh mah in amah lam pai-in Pasian phat a mu uh a, biakinn kongpi hoih gei-ah a sum ngenin a tupa hi ci-in a thei uh hi. Amaute ama tungah thupiang thu a muh uh ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. I simkhia Pasian kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Hih teng sanah hih pa, khebai pa kua hiam ci i et ciangin, khebai pa a nu le pa kigen loin a innkuanpihte hong kigen lo hi. Ahi zong a kigen bang hiam cih leh a suahtung panin khebai mipa khat hi a, amah cikmah hunin lam pai zong a sin kha lo hi-in lam a pai ngei lo mipa khat hi ci-in ah Lai Siangtho simna i mu thei hi. Tua bek tham lo bang kimu thei lai hiam cih leh nisimin kongpi hoih gei-ah amah pen kipuak den, mite huhna, mite panpihna tawh, mite panpihna tungah a kinga mi khat hi ci-in ah kigelh hi. Tua bek tham lo amah pen kum 40 val hi ci-in ah Sawltak a lian 4 a neu 22 ah kigen hi. Kum 40 val pen lam pai lo cih mawk pen. Tuni teng sanah kum 40 kua teng i om tam aw? Kum 40 val kua teng? Ei, a tamzaw bang hileh, ei bang hileh, a khe mah dan kituat mawk le hang. Tua nuai ei kum teng bang maw, tu i nuntak tu ciangciang bang pai thei loin om in mite huh panpihna tungah kinga in. Ahi zong mite tua bek tham loin, kingak bek tham loin a nuntakna dingin ah sum dongin tua bang a om mi kha pa khat hi. Tua danin kituat len cin a lungkham a lamet bei dan ding tua thu i ngaihsut dingin ah kong deih hi. Hih pa pen a nuntak sung tawntung kum 40 ciang, kum 40 val ta in lampai cih zong sin ngei lo mipa khat hi in, mite huhna tungah a kinga tawntung mipa khat hi in, amah zong a nuntakna sungah tua bang a tuak ahi khat ahih manin kongpi hoih Jerusalem biakinn gei ah kikoih hangin, a dang zong en ngam lo mite in biakinn a pai in, a pai ciangin aman zong en ngam lo, a nung a nuai en en mipa khat hi. Peter le Johan hong pai ciangin hong en to in a cih pen tua hi mawk hi. Amah pen nuntakna sungah niam kisa lua ahih manin a nuntakna sungah amah deihtelna tel nuam lo a, amah deihtel le lampai thei ding a mite tungah kinga loin amah mite a panpih zaw ding a, amah zong a ut kha ding hi ding hi. Amah tua mah bangin lamet bei kisa in mite zong en ngam loin sum ngenin, a sum kisam lua ahih manin mite huhna la kisam, mite panpihna la kisam ahih manin tu-in amah zong mite mai en ngam loin khukdinin sum ngenin omin tua bangah lametna a bei a nei mahmah khat hi. Rome te le tua hun lai santakin Rome te le Greek te thuneihna mahmah Rome te khut sungah om hi. Rome te mahmah in zong ei Zomite mahmah bangin tua bangah damlohna, gentheihna, haksatna khat a thuak leh hih pa in hamsiatna ngah hi. Ahih kei leh hih pa pen a gamtatna a nu le pa ahi zongin ah a hihkhelh khat hanga hih banga piang hi ci-in ah tua ngaihsutna culture ngeina tawh a khangkhia ahih manin amah zong lamet bei mahmah, maizum mahmah. Aw kei ka mawhna hang ahih ciang a tung kai ve maw, kei a pil thei hi dinmun mah ding kai ve maw ci-in la a om ngingei mipa khat hi. Tuni in zong hih teng sak kong gen uh bang hiam cih leh haksatna khempeuh, khebaina khempeuh, mittawtna khempeuh ahi zongin ah Pasian hamsiatna hi lo hi. Sihna khawng Pasian hamsiatna hi lo hi cih kong gen nuam hi. Lai Siangtho sungah om khempeuh mah, tua khempeuh mah pen hamsiatna hi lo hi ka ci nuam hi. Ahi zongin bang ci nuam ka hiam cih leh natna, khelbaina, sihna, natnate zong haksatnate pen mawhna hang ahi hi cih tel ding thupi mahmah hi. Mawhna leitung a hong pai ciangin leitung pen hong paidan man nawn lo ta in natna satna ahi zong, lungleng khuangaihna ahi zongin khelbaina, mittawtnate hong tung ahi hi. Tua ahih manin hong damsak, ei le ei kidamsak thei kei a, hong damsak thei Pasian khat bek, Pasian bek om hi. Tua ahih manin Pasian kiang a zuan ding Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah. Tua khit ciang hih teng san i et ciangin Peter le Johan i ngimna tawm khat i en ding a, amau hih teng san i et ciangin sun nai 3 hun lai santak ci-in Jews mite in thunget amau a neih dan uh hi leh zingsang nai 9 in khatvei nei a, nitak lam 12 kimin khat nei a, nai 3 kimin zong a nei, Jews ten thum vei bangin a khen uh a, hih pen nitak lam a nai 3 a thupiang khat ahi hi. Amaute zong a dang zong na lamdang biangsak ding, ahih kei leh hih pa khelbai mittaw pa ahi zongin ah khelbai pa damsak ding cih ngimna tawh na pai loin Pasian kiang thu ngen ding, Pasian phat ding, Pasian maipha zong ding a Jerusalem ah pai uh ciangin na lamdang a piang thu khat ahi hi. Hih teng san a i et ciangin biakinn kongpi hoih na ci sese hi. Hih kongpi pen bang kongpi a tam? I et ciangin Solomon in biakinnpi na lam a hoih mahmah in suang manpha tawh ahi zongin ah na manpha nono tawh lamin, ahi zongin tua pen amau Jews mite in ahih kei leh Israel mite in thuman lohna hangin Pasian in Babylon te khut sungah na koih in Babylon te na susia in, hih biakinnpi pen i cih pen kongpi pen ahi zongin ah biakinnpi pen kua lam hiam cih leh Ezra le Nehemiah te lam hi in, Topa Jesu hun ciangin ah biakinn bek tham lo in ah kongpi pen hoih mahmah ta hi ci Lai Siangtho siamte na gen hi. Tua kikalin Nehemiah te le Jeremiah te kikalin biakinn kipuah toto, kipuah toto ahih manin Solomon biakinn bangin a hoih lo hangin, a neu zawk hangin Topa Jesu hun ciangin ah lian mahmah a, nopci mahmah, hoih mahmah hi ci-in ah Lai Siangtho sungah i mu thei a, Topa Jesu nungzuite mahmah in zong biakinn a hoihzia Topa Jesu a gen uh hi. Tua ahi zongin ah Topa Jesu in Jerusalem a siatna ding thu na gen hi. Tu hih teng san i gen nop in bang hiam cih leh Peter le Johan biakinn a pai in tua kong hoih a kicing mai-ah Pasian kiang thu ngen ding in ah a paina tungtawn un hih pa amau khelbai ahi zongin ah khebai pa a muh ciangin hong en to in cih kammal lungngaih dingin thupi ka sa hi. Hih pa pen amau nuntakna sungah aman zong nisim a kikoih den mawk ahih manin biakinn kong khawngah ahi zongin ah inn kong khawngah tua dan khebai hong om ciang na lungsim sungah no bang a om tam? Kei bang maw, India khawng ka om om ciangin ah mission zong kuan kai ve. BTh ka man ciang Pasian kiang Topa laisak no sang kah bekbek ut keng. Ka late khia mission kuan nuam ing ci kei hong training kah to in. Tua khit ciang kha thum, kha guk bang kei kuan kha ka ve India gam ah. Ka kuan ciang in ah biakinnte a zawng tam lo mahmah ahih manin ah kikhop ni tatan biakinn kong mai ah hong pai mawk huai ve. En la sum nei lo. Tua kawm ah kikhop lut suak zong bel, thunget zong bel, kisuakta het lo. En la nei lo. Nei lo tua pen hihte zong mahmah zong Peter le Johan. A mite mahmah in biakinn nisim a biakinn ah pai den ten zong nawngkai. Kipan kik ni le. Peter le in bang ci hiam cih leh limtakin en in amau hehpihna tawh en hi. Mi tampi takin piakzawh lohna ahih kei leh kisuanna tawh ahi zongin ah tampi tak tawh en in Peter in tua vantung lam zong nga zo lo a, hehpihna ngen den mite tungah huhna, mite huhna tawh kinga mipa muh uh ciangin hong en to in ci-in khatvei ciangin ah en kiphasak ngaisak kha ding hi. Hih pa nuntakna i et ciangin hih pa zong mi khat kiangah tagah ahi zongin ah tua bang khutdawh ngente kiangah hong en to in i cih ciangin ah a taktakin kamciam a pia hi a, na khat hong pia nuam ing a ci i hi gige hi. Ahi zong Peter le Johan hong pai in amaute in thupi ka sak mahmah bang hiam cih leh hong pai uh ciangin tua pa muh uh ciangin amaute in a nuntakna sungah cikmah hun in mite mai en ngam lo hoihtak et ding deih a, na a gen buangin a mipa et ding zong Johan le Peter in deih hi. Hong en in ci-in a et toh ciangin kammal a zat bang hiam cih leh sum amah a lam in hi a, sum ka nei kei uh hi. Nang lamet ka nei kei uh hi. Ahi zongin ka neih kong pia ding uh hi ci kammal thupi sa ing. Tuni in na khat i neih theihna dingin, na khat i piak theihna dingin, mi na khat i piak theihna dingin i neih phot kul a, tuni in hih Peter le Johan mah bangin i nuntakna sungah in zong Pasian maw i tate tungah ahi zongin ah tun i kong gen suk nuam a, tua amau Peter le Johan in sum le pai kei le suang manphate nei kei mah a neih un Pasian ahi hi. Pasian vangliatna tawh kidim uh hi. Tuni in i ta i suan i khakte tungah in zong i piak theih ding om hi. Ahi zong i piak theih hoih penpen, kham hoih penpen ahih leh Pasian mah i piak ding thupi sa ing. Pasian pia ding ka cih ciangin Pasian muan ding, i hilh ding, i pattah ding thupi mahmah hi. Pasian thu pen koi teng pan a upna hong pai hiam cih leh zakna pan hong pai hi mawk hi. Tua ahih manin i tate, i suan i khakte tungah, i tate kiangah thupi ka sak a tun USA tung ta hi hang. Hih teng sanah Peter le Johan pai in Peter in bang ci hiam cih leh suang manpha le a sum le pai ka nei kei uh hi. Ahi zong ka neih uh Nazareth khuami Jesu min tawh dingin la lam pai in cih thu pia hi. Tuni in hih teng sanah en zong hih dan mah in Jesu min tawh vangliatna tawh pai in ci-in i tate, ka ta aw, na haksatna na tuah ciang, lungkhamna na tuah ciang i kihilh ding thupi ka sa mahmah ta. Thu ngen in Pasian muang in ci i hilh ding thupi mahmah hi. Tua i hilh theihna dingin nu le pa mah in Pasian i neih phot kul. Pasian vangliatna i tate mahmah in zong a neih phot kul thupi ka ci nuam pah hi. Kei mahmah zong ka nuntakna sungah bang kisin ka hiam cih leh hih pen thupi mahmah ahih manin ken zong ka naute bang pia thei ding ci-in ka ngaihsun a, ka naute zong ka kikhen zawh la sawt mahmah ta. Zangkong ah kum 3 sung om in USA a sang kah nuam lo ka hih manin ah Zangkong ah ka om ciangin ah kum 3 sung ka om sung ka naute hong pai in ken zong ka naute khualam khawng amau khatvei ciangin ah thunget bel na ngen ngam lo huai ve. Hong pai ciangin ah an nek thunget, ka ngetsak sawm ut lo, ka ngen thei keng ci ta in sawm hi ta in. Tua ciangin ah ken bang ci ka hiam cih leh ngauh bawl loin bang le bang le ken ngen phot ning ci-in nisimin tua kipan an nek sim kei loin an ne thei lo ding ci-in ah an thu pia pah in an nek sim ken thu ngetsak den in thu ka ngetsak ciang bek tham loin nitak sim hun bawlpih in khualam panin a dam lo teng pai ciang ken thu ngetsak in tuate in a lungdam mahmah uh pen bang hiam cih leh thu ngetsak in Pasian vangliatna tawh thu ngetsak in thu kingetsak in ka om pen lungdam mahmah in ka huhna sangin ah tua banga Pasian min tawh ka khawlkhop a, Pasian min tawh thunget a manphatna ka hilh pen lungdam mahmah in khua ka tun ciangin ken kei lametna Zangkong ah nong huh lungdam mahmah ing a ci ding ka sak leh Zangkong ah thunget nong thungetpih lungdam mahmah ing ci-in lungdam thu hong ko tamzaw a. Tua bek tham ka nau mahmah zong khangto in ken thunget pattah to ka hih manin aman zong pasal nei in tang nei in a ta neih ciangin a sungah nau pen thungetpihpih ta ahih manin aman thungetna manphatna thei mahmah ahih manin tentan a kah ciangin zong na haksa sak leh inn ah cian u aw kap ngiong in thu ngetsak in ci-in thu ngetsak in a vangliatna muh ciangin aman tuni tan dong kei ka om loh hangin a tapa kum 3 le lang hi in thu ngen thei ziahziah sak zo mawk hi. Lai Siangtho zong loih ngahsak mawk. Tuni in en zong i tate USA maw, nu le pate in pilna nei kei hang cici mah hang, tampi tak zong za ing. Siamna zong nei kei hang, sum le pai zong mi bang nei kei hang kici ci hang. Ahi zong i neih pen Pasian lian pen hi. Pasian mah neihsak photphot ni. Pasian mah telsak photphot ni. Thungetna i manphatna telsak photphot ni. Jesu min hanga a vangliatna lamdang nasepnate telsak ngiat ding hi hang. Pasian in na lamdang sem mahmah hi ve nuntakna sungah. No zong Malaysia pan USA kimawk tun lo ahi ve mate. Pasian in na lamdang sepna khat teitei no zong mu ding na hi ve uh. Ken zong tuak kai ve. Zangkung a thungen Topa sang kahsak in ci-in ah, thungen khitui luang kilkel a thungen Topa sang kahsak in ci-in. Sum le pai zong om kei, Topa nangmah kong muanna tawh hi ci-in thungen. Ken zong Pasian hoihna tampi tak mu. Pasian hong huhna hong tampi tak mu kai ve. No zong Malaysia na om lai santan thunget uh tuam mahmah ding hi ve. Topa USA hong tungsak in a ci a ngen zong tampi tak om ding uh hi. Tua ahih man Pasian in na lam, dam lohna pan damna, Malaysia pan USA hong tunna ahi zong na lamdang khat teitei om ding hi. Na tate kiang gen tawntung la, Pasian in hih bang sem hi ci-in telsak leng cin na tate in, aw, Pasian in tuni tan ciang na sem thei hi ci-in ah telin, ei nu le pa zong zakta ding hi ci-in hong gen nuam in, Topa minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin Nazareth khuami Jesu, nam nih in ki-en thei a, honpi khat in. Tua lai santakin Jesu ci, Jesus ci pen min nei tampi tak om ahih manin, hih pa pen a theihna ding un ah Nazareth khuami Jesu ci-in ah a genna pen min tampi tak om ahih manin, amau pen, tua hih pa pen, a min a lawh pen, eite tang ding a si pa hi ci, midang tawh kibat lohna, honpi khat in zong gen a, honpi khat in commentary leuleu a gen bang hiam cih leh, hih pa pen a dinmun, a nuntakna sungah ahih leh, amah cikmah hun in inn hoih sungah zong om loin, mi kongpi hoih in gei-ah tuphial lel ahih manin, Nazareth khua a cih ciangin Nazareth khua zong khuaneu hi-in, mite simmawh khua khat na hi hi. Lai Siangtho sung mahmah i et ciangin Nazareth khua bangmah piang lo hi ci-in lah Lai Siangtho zong a kiciamteh a. Hih teng sanah Peter le Johan in, aw, nangmah mah zong niam na kisak lai santakin, tuni-a na damna min pen ahih leh, a piankhiatna, a omna, a tenkhiatna, a khankhiatna ahih leh Nazareth khua, Nazareth khua pana khangkhia hi. Tuni a dinna thupi lo a, bang nei na hiam thupi zaw ta hi. Bang ngah na hiam cih a thupi zaw ta hi. Tua ahih man Nazareth khuami Jesu a zang hi ci-in ah gen a. Hih pa zong tua khit ciang thu pia in, ding inla lam pai in ci hi. Hih pa zong thupi ka sak mahmahna khat bang om hiam cih leh, Peter in tua bek tham lo in ah, hih pa in cikmah hun a pai ngei lo kum 40 le val ahih manin, a nuntakna sungah khatvei ciang sanhak mahmah ding hi. Tua bangmah Peter in zong thei ahih manin, a nuntak hih teng i sim ciangin amah in domto hi cih Lai Siangtho sungah kimu thei hi. Tuni pa zong thupi ka sa, Peter zong thupi ka sa, honpi khat pen tun khangnote sung mahmah i Zomi sungah ka et ciangin, honpi khat pen thupi a Pasian thu i gen ding zong honpi khat om a, honpi khat pen i kaih ding le i laptoh ding tampi tak om hi ci ka mu hi. Hih pa zong khangno pa etteh tak ka sa hi, a dam khepai pa zong. Amah zong lomto theih dingin ah, let theih dingin ah, a kiphal zong thupi mahmah ta hi. Tuni siate in thu hong pia in, hong kaih leh zong, ei zong a kiphal taka hih pa, khebai pa mah bangin ah, kiphal takin ah, dingto in, thumanna tawh i dingto ding thupi mahmah hi. I siate in zong khatvei ciangin ah, aw, langsa uh ciang, hong kaihna khawng pen, aw, music hong tum o, la worship te zong na worship bang makaih uh, biakinn ah pai uh cih pen hong kaihna hi gige hi. Tua nang na mang nuam hiam? Tua amau khut sungah na ki-ap nuam hiam cih a thupi mahmah khat hi. Hih pa zong thupi mahmah ka sa a, a nuntakna sungah amah zong haksatna khatvei ciang uphuai het lo tawh kibang hi. Ding inla lam pai in ci mawk hi. Ahi zong aman thumanna tawh om in, aw, cih bangin ah thumang takin ah Peter in a lettoh ciang kitom se loin, nial se loin a dinna hangin Pasian vangliatna mu hi. Tuni ei zong thumanna tawh a kalsuan in Topa in thupha pia ta hen. I tate zong Pasian thu gen ding thupi mah, honpi khat zong i kaih ding thupi hi. Honpi khat kaih ziau tawh Pasian thu hong um ziau honpi khat om a, gen ziau tawh om hi. Tua ahih manin kaih gen bek tawh kizawh kei leh i kaih hun ta hi, i let hun ta hi, thungetna tawh i let hun ta hi. Biakinn ah i let hun, i kaih hun ta hi ci-in ah thangpi nuam kei, Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin hih pa a dam theihna ding tua tengah a dintoh ciangin thakhat lak thu in, mate, thakhat thu in hong ding pah a, Pasian hong damsak ciangin hong piang lek hi mawk hi. Hun zong ei ki-at, siavuante khia ki-at bang loin, a dam hun ding ngak cih kul loin hong dam pah in, hih pa in lam hong pai in Pasian min phat hi ci-in ah amah pen lungdamna tawh kidim mawk hi. Pasian in tua bang kaihsak ciangin ei zong phatna tawh kidim ding hang a, hih pa amah bangin bang thupi sa ka hiam cih leh amah in nungzui Peter le Johan zui in biakinn sungah lut hi ci-in ah kigen hi. Biakinn sungah ni cikmah hun in a tum ngei lo, a tum ngei lo pa. Biakinn kong ciang, kongpi hoih ciang a tung pa. Pasian in damna a piak ciangin biakinn sungah lutin Pasian min phat ziahziah in diang ziahziah hi cih thupi ka sa mahmah hi. Tua bek tham lo inah nungzuite len cinten hi cih zong thupi ka sa hi. Nungzuih, discipleship, nungzui suahna hi mawk hi. Pasian i up ciang, Pasian in i nuntakna hong bawl hoih ciangin bang hiam cih leh Pasian kiang zot ding hi a, biakinn sungah tai na ding hi a, Pasian mah let tinten ding, i siate mah tawh kinaih ding a thupi mahmah hi. Honpi khat in ka kikhel hi, ka kikhel hi cin, i siate khawng zong ahi zong nah, pawlpi khawng ahi zong nah nuaksan thei mawk hi. A hong phi hi pa pen thupi ka sak mahmah na khat ah, phi thate len cinten mawk hi. Biakinn sungah pai in Pasian min phat in diang ziahziah in, tua diang ziahziahna hangin mi tampi tak lamdang sa in a cihna ding hong thei tuan lo in lamdang sakna tawh kidim mawk hi. Lamdang a sak ciang Peter hong dingto in a Pentecost ni message khat hong pia, tua message nihna tun hih teng sanah Sawltak a lian 3 a neu 11 panin a tawpna dong pen Peter i message pi hi. Tua dingin hih teng sanah i et ciangin bang om mawk hiam cih leh, a message khat masa tawh kibang hi. A message khatna zong aman, ka mipi Israel mite aw cih tawh na pan a, hih teng sanah zong ka mipi Israel te aw, sanggamte aw cih tawh na pan a, hih teng sanah Sawltak a lian 2na sungah hih mite in, mi na lamdang Pasian nasepna a muh ciangin phunsan in, kosan in a om ciangin Peter hong dingto in, hih teng sanah mite in Pasian na lamdang sepnate lamdang san a om ciangin Peter hong dingto in aman bang na gen hiam cih leh, dotna na dong a, bang hangin hih thupiangte lamdang sa, bang hangin ko hong hih ci-et na hi uh hiam? Komau vangliatna le komau hoihna hang ahi hiam ci. Hih pen thupi ka sa mahmah hi. Pasian ngakna hanga a kingah thupha. Vangliatna tawh kidim taktak, tu hun ciang maw, khatvei ciang ken en en zia a le. Tu hun ciang damsakna khawng honpi khat in Pasian sangin amau kitam gen sa zaw ta hi. Ka damsakpa, ka damsaknu ci-in kigen in, ahi zong hih teng sa Peter le Johan pen etteh ta ka sakna, ko hi lo hi ung, bang hang hi ci ung ngen na uh hiam? Bang hangin lamdang sa na uh hiam? Kote sep, kote hoih man sa na uh hiam? Pasian hoihna, Pasian letna hang hi ci-in ah Pasian mah liansak tawntung uh hi. Tuni ni dam ciang ahi zongin ah, na lamdang pian ciang ahi zongin ah, ei mahmah kiliansak kei ni, ei mahmah kiselhna ding nei sawm kei ni, Pasian mah letsak penna nei ni. Halleluiah. Tua dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Hihte in zong sawltakte in ko hang hi lo a, na thah uh Jesu hang hi. Note in Topa na nial vua, Pharaoh khut, Pilate khut sungah na ap vua, amah na nial vua, ama thu mah amah nial in, na nial bek tham loin mi thatpa amah sangin na teel zaw vua, na that vua, tua bek tham loin ah, that bek tham loin ah hong si in, ahi zongin ah Pasian in amah thosak kik hi ci hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hih teng sanah aman thu na hilh to a, bang na ci hiam cih leh, hihte pen kote Pasian in a thawhkiksakna kote teci ka hi uh hi ci. I nuntakna sung khatvei ciangin ah en zong kinial thei mai Pasian maw? Kinial thei, tuni dong dong a nial nial zong tampi tak om hi. A nialnate lakah khauh pai pawl zong hih khua mah hi. I tate dingin ah lau thu ngetsak huai ka sa mahmah ta hi. Pasian vangliatna i lah hun ta hi. Tun ko ka sang vua pen dang zong kiza lo. Ka simang pai den uh, North America lamah mission a kuan nuam kua i om hiam? Tua dan bekbek hi ta. South, North lam pen hong vei ci ta hong vei. Sang hong pai, South lam cih peuhmah hong om lo. Gamdang cih zong om vet lo. Hih lam vive a mission khah ding bekbek hong ngaihsun mawk huai ve. Tua hi ciangin a khangnote tungah zong kong hanthawn nop pen bang hiam cih leh, hih teng pan a khangthete, hih gam ah sep ding tampi tak om hi. Sum le pai bek tham lo in Pasian nasep ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ka sang vua ka zak pen hih North America cih cin. Tun a North America eite om ahih manin i tate a dingin a thu ngetsak ni. Halleluiah. Pasian amaute nung nial lohna dingin, nungzui hih teng sanah Jews mite a ding, leitung mite a ding pai hi napi in amaute nial in that in, mihoihpa sang mihoih lote a deih zawk mah bangin tu hun in leitung tua bangin Pasian nialna tawh a khang mahmah, leitung a khan mahmahna mun a om kha ahih manin i tate Pasian mah kimakaihsak ni, Pasian kiang mah tun ni. Tua dingin ah Topa in thupha pia ta hen. Hih pa pen a damna pen Jesu upna le Jesu vangliatna hanga a dam hi. Nidangin khelbai hi mah taleh tu-in pai thei a, tu-in diang thei ta hi ci-in ah amau teci a pang ahi hi. Tua teng a gen khit ciang kisik kikna thu na gen hi. Kisik kik un, na mawhnate kisik kik un, Pasian kiang zuan un ci hi. Tu-in kisik kikna, repentance tawh kisai i et ciangin, kisik kik cin i Zomi sungah ka et ciangin, i gam sungah i et ciang, ka innkuan sungah ka et ciangin, i gam sungah kikhel cin tawmvei sung kikhel lo e. A deng ciang zu ne kik zel, Khat pan bang ci hiam in cih leh India ka sang kana, i Zomi sungah crusade kibawl khat vei ka piangthak, ka piangthak ci ci zel. Honpi khat in ciam ni le cih tak ang gen in ka nuih le za. Eng la ka ngaihsut ciang la hi sa zel. I Zogam sungah crusade khit ciang thah pahpah ding honpi khat om ci. Bang hiam cih leh crusade khat kibawl ka piangthak ci. A kik ah ka piangthak ci zel. Kikhelna taktak om lo mawk ahi ve. Ngaihsut huaipi khat zong ka sa hi. Hih teng sanah Peter in kisik un cin. Kisik nai cih pen maw, ei Zomi sungah en tuibuk le na teng pai ziauziau kha hi. A taktak i kisik ding bang hiam cih leh i lungsim, i ngaihsutna khawng kipuahphasak ding thupi mahmah hi. En a puatham teng ngaihsun lo in, a sungtawng teng ngaihsun lo ahih manin pualam teng pen mi khat tawmvei sung kal ni khat khawng bek kikhom thei e. Ni khat zong kikhom lo thei, nai khat bek kikhom zong om. Second khat bek kikhom om. A deng cianga kikhawm, deng cianga teci pang ziahziah, ka kikheh a tai, ka zang nawn kei ding hi ci. Biakinn pan paikhia, zaduhna om, tai kiukiau, busima a tep zong tampi tak om veve. Nu, na theih uh tampi tak om ding ahi ve. Kikhel nai cih taktak pen, kisik kik nai cih pen bang hiam cih leh, kisik kik bek tham lo inah Pasian kiang zuan un ci ahi ve. Ei tampi tak pen kisik kik in Pasian kiang zuan lo in a tuampi khat a tai mawk hi ve. A kisik mite in bang ci, bang kilang hiam cih leh, ngaihsutna thak nei mawk hi. Dangtakna thak nei mawk hi. Lunggulhna thak nei mawk hi. Halleluiah. Tu-in eite kikhelna i cih limlim ciangin lampi teng a pai paninah kilehkikna lampi hi a, tua pen i laih kik theihna dingin i taksa bek tham lo, i lungsim i laih masiah pen kitung kik viaivia hi. I lungsim i ngaihsutnate Pasian kilaihsak ngiat ni. I lungsim i khialhnate laihsak ngiat ni. I kampaute laih ngiat ni. Tua i kampau kisik hi cin, i kampau khawng a kilamdan kei leh, siate uh mi gensiatna cih khawng, mi thanemna cih khawng i gen leh ei pen nungtolhna lamah kikaikai mawk hi. I kampau khawng zong thupi mah, i ngaihsutna khawng thupi ka sa mahmah hi. Khatvei ciang maw, thungetna, thugenna tawh, Pasian thugenna tawh ka muh mahmah bang hiam cih leh, thugen ding hih kuan cianginah mi thanemna lakah om kha leng pen kihul mahmah, kikeu mahmah, i gen ding na om lo thei e, kikuppih len cin uh. Tua bangmah in zong, nang zong a tomin na tuak nai kei uh leh, tuak, mailam ah zong tuak lel ni cin inah, ken ka tuak mahmah khat bang om hiam cih leh, India pai, ka pai cianginah dawi vei hong om kawm e. Dawi vei om ciangah ei zong i ki-ap loh pen, dawi i ki-ap loh taktak ciangah a deng khawngah kitawngtawng kei a, i om ciangah dawi khawng i phut khak ciangah ei zong lah ready vet lo e. Tua hun ciang bang om hiam cih leh, ei mahmah, aw, thungetna a manphatna, kampau kidopna a manphat zia, nuntak siangthona khawng a thupi zia, kampau nuntak khuasak zia khawng, aw, a thupi zia cin, ei mahmah zong kha tawh khawng tawh kidim lo a, mi gensiatna, phunna khawng tawh kidim ciang a dawimangpa zong kilau thei ei. Hih pa kei sungah lut mawk leh bang cih ding ci, lau heuhona hong om thei mawk hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah kha gal do i den ahih manin, i nuntakna sungah kisik kikna i lah theihna dingin i kampau khel ni, i nuntak zia khel ni, i septe, a luite Pasian tawh kigamlasak theite khel ni. Tua hi kei leh kisikna man taktak lo hi. Sawltak sungah i tengsan a gen mah bang kisik kik un. Tua hi leh Pasian na mawhnate hong maisak ding hi. Pasian na mawhnate hong sawpsiangsak ding hi. Pasian in ah hong thakbawl ding hi cih kammal gen ahih manin, Pasian kiang i zot theihna dingin ah, Pasian kiang i zot theihna dingin ah, i lampi luite nusia in, i ngeina lui hoih lote nusia in, lampi thak ah Pasian thakbawlna nungta ding a kalsuan in Topa in thupha hong pia ta hen. Hih pa tua bangin i kisik a, tua bangin Pasian sungah i ki-ap ciangin, hih pa mah bangin a nuntakna sungah a damna hangin amah zong nuntakna, a nuntak zia kilamdangin, a uk zia zong kilamdangin, a paina zong kilamdangin, a nuntak zia zong kilamdang ta hi. Nidangin mite liklik hi mah taleh, nidangin mite kongah mite en en ciang bek hi mah ta se leh, hong kilamdan ciangin, hong dam ciangin amah in biakinn sungah hong dingin, biakinn sungah Pasian min phat ta in, nungzuite hong zui in, nungzuite tawh kikholh nopsa ta hi. Topan tua dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. I kikhel ciangin i lunggulh, i ut khat zong hong kilamdang pah a, i duh zong kilamdang a, i painopna hong kilamdang ta hi. Tua hi bang hih pa mah bangin ah i nuntakna sungah paina, vision ahi zong, passion khat ahi zongin ah lampi khat teitei hong kilamdang ding hi. Hih pa nuntakna kilamdang hi. Hih thu in bang phawksak hiam cih leh, Pasian in tuni hih teng sanah bang hiam cih leh, Pasian a ding, hih pa dingin a nuntakna kum 40 val mihing siavuante damsak zawh loh nangawn zong a damsak thei Pasian hi. Pasian bekin sem thei hi. Pasian bekin mi lungsim khel thei a, mihing natnate damsak thei hi cih hong phawksak ahih manin, i nuntakna sungah Pasian kiang zuan a, Pasian tun eiten i neih khat tek om hi. I neih tate kiangah gul le kham i pia zo kipah kei zongin, i piak dingin ah Pasian mah deihna, Pasian biakinn mah tunpih a, Pasian mah a neih ding un ah deihsak ngaungau a, Sia aw, ka ta gupkhiatna ngah nai lo hi cih ngam ding thupi ka sa mahmah hi. Tampi tak pen thu ngetsak ding hi leng a dangdangte genin, tuni tan sang ka tapa in gupkhiatna ngah theihna ding cih ka ngetna, ka za nai kei a, tua ding om ding thupi ka sa mahmah ta hi. Sia Muana tawh ka kigen vua. Nong phone le na siapa. Ei mite maw, appointment i ciangin hong pai in, ei sia Pasian nasem hi in, khalam damlohna tawh, sia aw lungkhamna nei ing. Ka tate ding thu ngetsak in cih hong pai om lo hi ci mawk a cih ciangin ah, ken zong hi ka sa mahmah hi. I tate i khual mah hiam? I tate gupkhiatna ngahna dingin, Jesu a muhna dingin i hanciampih hiam, thu i ngetsak hiam? Siate thu ngetsakna i deih mah hiam cih khawng i ngaihsut ding thupi mahmah ta hi. Tua banga i neih, i deih theih kei leh ei mahmah in zong nei lo phot hi ding in ka upmawh hi. Tua mah ahih leh en zong hih pa mahmah sung manpha i piak kipia thei mah a, deih bang mah kipia thei mah. Eng tuate sawt kikhom lo ding hi. Hih pa in zong a deih ngah loin a kitangsap ngah hi. Amah lamet hi leh sum tawmvei sung ngahna ding a, ahi zongin ah Pasian piak hi leh tawntung a kimang ding damna Pasian pia mawk hi. Tu-in Pasian kiang zuan ding hang a, Pasian damsak ding hi. I haksatna teng ko ngam ni, i tate Pasian kiang puak ni, thungetna zong phawk ngiat ni ci-in ah tua tha kipia leh kihanthawn in Topa minthanna ngah ta hen. I gen theih tua teng hi inteh, lungdam, Topa minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah hang e, Topa min tawh hanthawnna hong nei a tapa ahi zongin a za ngai khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la. Peter le Johan in ah ka neih kong pia ding hi ci-in ah Jesu min vangliatna tawh damna a piak mah bangin tuni-in ah mimal kim in Jesu kiang pana damna a ngah kim dingin ah Topa'n ah a thakin ah thupha hong piaksak in, ei bek tham lo-in ah i tate zong tua damna a pia zo ngiat dingin ah Topa'n mimal kim thupha hong piaksak ngiat ta hen. Khai leh, Sia Kam Ging dingin ah na khat, M.Div hi a sang ka hi-in ah, in sponsor zong nei lo hi-in ah haksa mahmah kha ding hi a. Bang mah ta leh eite hih theih zah pek khat pek nih den ciangin ah, donsak ding hi hang ci zong pulak nuam ing e. Tua ahih manin a kuamah peuh na kiging un la, den a sumpi hong kaikhopsak Pa Khai le Pa Khai Tawng mah te. No nih mah in ah hong donsak dingin ah hong cial nuam ing e. En ah, lamakaite makaihna tawh, lasa kawm pah ni in, sumpi zong dong kawm pah ni, sumpi ci-in ah siapa huh nading maw, i panpih theih nading ah mimal kim in ah i khiat dingin ah gen nuam pah hang e. In i vekpi nading tawh lamakaite makaihna tawh Topa minphatna khat i nei ding a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang ci pulak nuam hang e. Tuni hong kikhawm mimal kim khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia hen. Ya, Pa Thangte innkuan zong tuni hong kikhawm thei manin nakpi takin lungdam hi cih zong pawlpi tangin hong pulak nuam ing e. Topa Pasian nuam mahmah ung. Tuni na Nipi Siangtho ni, na thawhkik ni-in nangmah biakpiaknate kong lui laitak un ka kipatna uh laizang a tawp dong nong ompih a lungdam ko in na min kong phat uh hi. Topa, tuni nangmah min phatna kong neihna khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangmah hoihna ka pulakna khempeuh zong nangmah minthan nading hi ngiat ta hen. Nangmah kiangah ka duh ka deih uh, ka lunggulhnate uh, kong pulakna khempeuh zong nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat inla, a lunggulh na tate mimal kim tungah na hoihnate muhin nangmah lungdam kohna tawh na min phat theih nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni Topa, nangmah kammal ka zaknate om mah bangin Topa vangliatna hang bekin ah mihingte damna, hatna, suahtakna ka ngah theihnate uh tuni-in ah phawkin, leitung ka nuntak tantan uh Topa nong piaksa pumpi a dingin huih ahi zongin, tui ahi zongin, Pasian nong piaknate lungdam ko thei bek tham loin, a thupi penpen ahi Kha Siangtho, Topa Pasian lamlahna ahi nong piak, a khong a nong piak na hehpihna thupha, suahtakna thupha, gupna thupha, Topa, mihing bangin ah leitungah nuntak khuasak sungin Jesu nangmah hoihnate mu a, aw Topa Pasian, nangmah tungah lungdam a ko zo mimal kim ka hih theih nading un ah a sang siam dingin Kha Siangtho in ah hong makaihsak ngiat bek tham loin, tuni-a na kammal a za mimal kim in nangmah kiang pana hong pai ahi Topa, tua thuphate mimal kim in tangin i san kim theih nadingin mong neina no itna tawh hong it hi Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh eite hong tanin Topa hong hehpihna tawh hong piak hong gupkhiatna thupha ahi zongin, nisim i nuntakna ah Pasian Kha Siangtho lamlahna a ngah kim dingin, Pasian hong makaihna a ngah kim dingin, lam hong lak le tha hong pia ahi Kha Siangtho lamlahna tuni-a biakpiakna a lui note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Amen. Lungdam mahmah e, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen.